Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn ulang sigeuteuek, nyan keunan blah-blah nan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka jadi. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi awsahat tariqa lit talibin wa sahalal manhajas sa'adati bil muttaqin wa bassara basairal musaddiqin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bikulli asir, bijahi basyirin nazir. Amma ba'du, qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat pengunjung dakwah, manijtama'a huna fi hazal makan, ban bandum rahimakumullah. Al-muqaddam, pertama sekali mari geutanyoe bandum senantiasa terus-menerus geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeugét donya, juga Allah ka neupeugét manusia tukang peuhabéh ateueh donya. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe bandum umu panyang, sehingga bandum tanyoe nyang ka troh talangkah keunoe ulôn tuan kalon hana meusidroe pih nyang meuninggai bak taduek nyoe. Jadi mudah-mudahan umu tanyoe selalu peunoh arti dan peunoh deungon makna. Sebab salah saboh peurtanyaan nyang geutanyong uroe akhirat teungoh, "Umurmu kau habiskan ke mana?" Jadi umu nyang neubri lé Allah neupeuriksa. Ka neubi pré, ho tapeuhabéh. Bék sampoe umu nyang neubri lé Allah habéh meurôh-rôh lagée habéh éh lam ujeuen. Meumupu cap tan. Nyang na urosan lam donya bu sikai, ié sikai, ngop jantong gadôh akai. Meunyoe lagée-lagée nyang udeb, adak meuhana udeb leubeh jeuet. Jeuet lakée maté. Memang han geubi lakée droe teupeumaté. Meuseu geupeusakét lé Allah. Hana meusoe cok. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, meunyoe lagu-lagu nyoe sakét lôn, sang mangat maté lôn udeb." Han geubi lakée droe maté, keucuali jeuet talakée droe teupeumaté, apabila udeb tanyoe hana manfaat keu agama. U meulasah hantom tajak. Uroe Jumaat tajak lé bui. Ha? Tameudawai blang, tameupaké keudè. Ka teumaleuek i rumoh. Nyang meunyoe lagée-lagée nyang udeb peugah bak Allah, "Ya Allah, udeb lôn sang hana manfaat keu agama." Dia peumaté lôn udeb, adak udeb pih seumak mantong tu. Meunyoe keu desya deungon tabôh aneuk miet ka seb. Peue nyang peuhék droe teuh? Nyang keujeuet mari bandum tanyoe, udeb tanyoe beugeusayang lé Allah. Salah saboh beugeusayang lé Allah, udeb tanyoe beuteumatéh. Nyang neukalon nabi-nabi, rasul-rasul, bahkan rasul, nabi-nabi cukôp gét hubungan ngon Allah. Karena nabi teumatéh, rasul teumatéh, hana geumeudawa. Peue nyang geuyue lé Allah geukeureuja, nyang geutham geutinggai. Nyang keujeuet nabi-nabi hana maksiet baten. Ata kacau donya nyoe gara-gara maksiet baten. Toh maksiet baten, brôk akai, sombong, dengki, uéh, ria, teukabu, nyan ban-bandum nyan ka jeuet boh. Bèk gadoh peutimang bangai. Malaikat sombong. Geupeutreun lé Allah. Meunyoe meunan peue ihda wa idalla, nyang bri peutunyok, nyang peusesat bak hadarat Po tanyoe. Meunyoe meunan mangat geusayang lé Allah, maksiet baten nyan tapinah. Nyang keujeuet nabi-nabi hana ata nyan. Sehingga bandum nabi nyoe jroh that-that ngon Allah. Imam Ghazali pernah neupeugah, maksiet baten na 10 macam. Nyan ci deungoe sigoe lôn kheun ata, nyoe kon peuna-peuna nyoe. Na lam kitab. Toh maksiet baten. Maksiet baten na 10 peue beutaturi. Lam Arba'in meunan neukheun lé Ghazali, wajéb patéh dum mukallaf jipeujiôh. Sagai-sagai bèk jibitoe ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keu masakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarhul kalam, le that narit, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhèe ghadab, yakni beungèh até gata. Keupeuet hasut, dengki kuéh peurangui gata. Keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta. Keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh, gaséh keu donya beutaingat. Nyan keuh punca keujeuhatan kheun Muhammad. Nyang keulapan, teukabô gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsa. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, thang tan laén lagée gata dalam nanggroe. 10 ria, peubuet amai tan ikhlas, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. 10 boh. Nyoe ka jeuet meunyoe nyan hana, udeb tanyoe cukôp aman, meusikrek silop tahan kadeuh. Tapi uroe nyoe silop Teungku Imum meucuba. Teungku Imum geuteubiet bak khauri ka gadôh silop. Ha silop lôn ka, pat neupeuduek? Hai hinoe neucok kana. Kai cuba. Hana ituri teubai-teubai ka ui. Silop-silop Teungku Imum meuba. Teungku Imum silop nyan meuta-peusijuek gohlom, ka gadôh. Uroe nyoe jalan-jalan meuseujid jiwa. Nyang keujeuet rata-rata meuseujid uroe nyoe ka geupasang kamera, geupasang CCTV. Ha? Mangat meusoe-soe jiwa. Hai jalan meuseujid ka péng gri dalam. Tapi jiwa. Ka ureueng putôh dalam, gadôh. Ya uroe nyoe meuhana meukri mak, peurumoh di jiwa. Meunyoe peurumoh tupa. Ma meunyoe peurumoh lagée kipah angén nyan thong ka jiwa. Adak meuli cu pih jok pulang, cok pulang atra, hana kutuho mubah pih. Nyang na putéh jimui goe laén lagée bah moto meunurot. Tapi hana, nyang keu jeuet mak tapeugah uroe nyoe peue, gara-gara mak sit batén. Tapi meunyoe hana nyan aman that lagée gampông nyoe, pakon kompak that gampông nyoe. Trok bak bungong karet hana lé. Ha? Kompak gampông nyoe. Hana teujalok lam punggong iték teubiet lé hok. Nyang keu jeuet mari bandum tanyoe beujroh ngon Allah. Tapeugah hubungan ngon Allah, paleng kureueng tapeugah hubungan ngon Allah siuroe simalam limong goe lewat salat lima waktu. Peudong seumbahyang kon keu bimbang peutimang meugah. Peurintah Allah keupada geutanyoe hamba. Limong boh watée meuteuntée dalam siuroe, sibeurangkasoe lam nanggroe wajéb tajaga, sibeurangkasoe lam nanggroe tinggai seumbahyang, wajéb tariwang, barangkajan wajéb takada. Uroe Jeumeu'at dum umat jak u meuseujid, malingkan lamiet, aneuk miet ngon kaum nisa. Bék beubangai-bangai droe. Uroe Jeumeu'at jak meuseujid, bék tajak lé bui. Sabab buet na nyang galak that ureuëng. Lam donya nyoe na padum boh buet nyang galak that ureuëng. Nyoe tatham beungéh. Toh, nyang peurtama jak u blang. Nyang na-na blang. Nyan meugreb-meugreb mantong blang. Nyan meunyoe musém keumeukoh, itamong moto beubé meulasah. Teungoh meugreb, teungoh peuék padé dum. Meutinggai geutanyoe keu ibadat. Padahai padé nyang tapeuék nyan teupo atra. Carông tanyoe tajak u blang, tamu-u, tamita bijéh nyang göt, taboh pupuk, tamumpo, trok bak suet boh padé ka hanjeuet teuh. Keucuali atra droe tasuet. Carông tanyoe tapeulara manok, trok bak buliet boh manok ka hanjeuet teuh. Soe na carông buliet boh manok na? Hanjeuet teuh. Tapi manusia tuwoe, nyang meugreb mantong teungoh geutak ateueng u blang. Nyan ateueng lueng 3 mètè, jitaba beucak, geutak-tak lé ureuëng u blang, tinggai dua. Ha? Hana geuthèe. Padahai nyang tajak u blang nyan peutingat lom, teuk na lom óh lheueh blang nyan pun blang Padang Mahsyar. Cukôp galak ureuëng blang, ka saboh. Memang jeuet nyang mita raseuki hana peue-peue, tapi bék tuwoe teuh keupada po nyang peugöt raseuki. Ka saboh. Nyang keudua, nyang galak that ureuëng jak u laôt. Nyan jak u laôt pih awai kanyang beudôh ngon kawan keuet beudôh, geujak lé eungkôt. Eungkôt teungoh-teungoh ilée abai ka trok. Geujareng eungkôt. Hai lôk lam jareng geupeugöt pukat. Ngon pukat pih han keumah geukawé. Ngon kawé pih han keumah geupeugöt jeue. Meunan pih han keumah trok bak ayat geupeugöt meusén, jak nom keudeh. Meuka ubena eungkôt geupeuteungoh keunoe u darat, geuadée bak mata uroe. Aneuk udeueng breuh, udeueng sabe geupéh lam capah, keueung mata sabe. Peugöt mi lom, nyoe pat eungkôt dua boh, ku mi lom, mi goreng. Ilong ka peugöt mi goreng beumeukuah. Abéh bak atra Allah dum, nyang na carông bak cok atra Allah, nyang peugöt atra Allah hana. Nyang keudua, nyang keulhèe nyang galak that ureuëng, nyang keu nyang lé bui. Nyang cukôp galak ureuëng, meuka di bui uroe Jeumeu'at hana teumé piôh, keu mana ada hana meutuah hai. Uroe-uroe Jeumeu'at hana ipri. Dan meudeh kai pri tamu uroe raya keunoe dua tu. Hai pri. Dan meunan cit le-le laén, nyang laén pih bak duek lom cukôp galak ureuëng. Nyang bak duek pih asai rabu abéh, meunyoe ureuëng jameun kheun prok ka pih boh. Bada sangat, "मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर्स किया, मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर्स किया, और ऐसा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रकम ने में छुपा दे मेरी जान वाले वाले।" Cukôp galak ureuëng. Meusangat, tatanyong peue sambông, sambông. Gaung geusura. Meunyoe beuet lam meunasah hana leubeh bak 15 minét. Geujak bak Jumat geupupah-pupah, meunyoe gohlom trok poh 12 han geujak. Ubit awai that. Ubili nyoe. Ya peugah péng putôh. Geutamong u dalam, Teungku Imum geubaca khutubah. Ituléh bak meja. Hanjeuet leubeh 20 minét. 20 minét. Hanjeuet leubeh. Leubeh tengok jaroe. Ikalak nyoe Teungku ka leubeh 5 minét tengok jaroe. Hana geupeuteh, geugeurem. Leubeh lom keu Teungku Imum hana kupai. Ada ka tunyok jaroe ka geurem hana kudeungoe. Jeumah peue jak lé keunan, hana peue jak. Hai tu. Nyang keu gara-gara nyan mak, até tanyoe kreueh. Sehingga bosan kepada agama Allah. Nyang keujeuet uroe nyoe cukup le ureuëng Islam, Islamfobia. Peue makna Islamfobia? Ureuëng Islam, ya keu Islam. Ya keu bak beudôh suboh. As-salatu khairum minan naum. Imano? Oh, mano? Hai budak. Ya, nyang keu nyan, nyan masalah. Maka, mari bandum tanyoe adat jeuet nyan tapeugadôh. Taboh. Insya Allah meunyoe nyan ka gadôh, udeb tanyoe kompak lagée gampông nyoe. Maka lôn tuan yakin, hakul yakin, khususnya Kota Madya Jakarta Krueng Tunong, cukup gét-gét demi Allah. Jadi malam nyoe ka geupeutahô lé Allah ureuëng gét-gét akai. Nyang kira lagée nyoe bandum masa donya, ho nyang tajak seumaté, ulôn tuan rasa eungkôt laôt di teungoh keudroe saboh-saboh lam beulangong. Hana hék ateueh. Eungkôt peureulée, tinggai mé beulangong. Meunyoe beulangong rayeuk, eungkôt rayeuk igrôp. Ha, eungkôt ubuet, mé beulangong ubuet. Allah Taala mak, masya Allahu kana, ma lam yasya lam yakun. Peue nyang keuneuk teukeudi Allah jadi. Ka lagée buet tanyoe, tanyoe dah beudôh tiak seumula. Tiak keu meuko, meunyoe tanyoe dayah, tamé aneuk murit, meu-20. Paleng kureueng sasoe beulukak meudua aré, meuhai keureuja. Allah hana payah yue bak malaikat, hana payah yue bak nabi. Teuma pakon jikirém nabi, geukirém malaikat. Nyan meunoe karena hubungan Allah Maha Suci ngon barang kuto. Lagée tanyoe boh brôh. Taboh ngon jaroe jeuet, tapi hana taboh ngon jaroe, tapeugah sudoe. Keupeue bak meulabô jaroe? Lagée tanyoe rhom brôh, tapeugah peujampoh. Dak meudeh keu jih tagaréh ngon jaroe teuh. Meunan cit geukirém nabi-nabi, geukirém malaikat. Ya, keupeue? Geujak peujroh geutanyoe. Ha, maka bak malam nyang mulia nyoe, lôn tuan yakin lam gampông nyoe jroh Nabi Allah. Maka bék bosan-bosan tanyoe tapeugah hubungan ngon Allah lewat salat lima waktu dan ibadah-ibadah yang lain. Seterusnya, salah dan salam mari geutanyoe bandum tapersembahkan kepada salah sidroe rasul yang mulia, yang terlebih, yang terpilih, yang terkasih, panghulée jin, panghulée insan, panghulée alam bansigom donya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salah dan salam kita persembahkan kepada al dan sahabat beliau sekalian, tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar di sisi Allah, nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat teuk. Sebenarnya mak, hana jeuet tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk. Pakon? Karena meunyoe tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk, ideungoe lé gob. Ideungoe lé Ahok. Inoe na Ahok? Ha? Ideungoe gadoh tapeugah Ahok, Ahok, Ahok. Lam gampông pun cukôp le ureuëng ka abéh jeuet keu Ahok tu. Tapeugah pun han geujak. Maka Ahok ya. Tapi hana. Hai mak, meunyoe jideungoe lé gob, meutamah galak ai, bai deungoe teungku-teungku lam gampông ka abéh geucok pulang lé Allah. Cukôp galak ai mak. Nyang keujeuet ulama payah tapeugah buleue. Teuma malam nyoe tapeugah hana ramé lé beutôi, karena inoe hana. Memang hana ka kureueng, hana Ahok nyoe. Memang nyoe mak, agama uroe nyoe mak geucok pulang ulama, ka hék teuh. Mautul alimi, mautul alami. Apabila ureuëng alim geucok pulang lé Allah, agama seutôt. Nyang baroesa mak. Bak akhé 2020, salah sidroe gurée tanyoe, Thawa Abu Mustafa Putéh, ka geucok pulang lé Allah. Tho na kantô. Tho na beuet, nyok jaroe, nyoe lôn geulantoe Abu Mustafa Putéh, hana barang. 7 minggu, 7 uroe mak, 7 uroe, 7 malam, ureuëng jak ziarah, ngon doa-doa leubeh, padahai doa droe keu leubeh kaseb. Tapi jak ureuëng, lada abée meudoa. Jamaah Sirul Muhtadin. Geutreun-treun péng keu sinujoh, breueh 7 ton. Kan padé 7 ton. Ka lheueh meupuliek, breueh 7 ton, 7000 kilo. Tiep-tiep uroe mak tiep-tiep malam ureueng jimeujaga teungku. Meunyoe hana itimé meudoa han teungeut malam. Geutanyoe ék item jak ureueng. Nyan ban mak ulama pakon geusayang lé Allah. Meunyoe ka geusayang lé Allah, geusayang lé manusia. Nyang keujeuet ulama-ulama geusayang lé Allah. Abu Budi nyang barosa beuleueh teupeugah ulang tahun. Teumasok malam keulhèe lôn dakwah. Jak baca kisah-kisah Abu. Karena lôn tuan di Budi thon 94 sampai 97. Lôn jak beuet phon di Tanoh Mirah, abéh SD, meurumpok geularan sarjana desa. Hai SD keu sarjana desa. Thon 83. Thon 89 Abu Tanoh Mirah geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet Abu Tanoh Mirah lahé thon 1926. Geucok pulang lé Allah thon 1989. Abu Aziz Samalanga geupeulahé lé Allah thon 1927. Geucok pulang lé Allah thon 1988, sithon gaho dua tu. Lagèe ka geupakat. Tuan Blang Bladeh geupeulahé lé Allah thon 1931, ka leumoh. Ka sakét. Gurèe-gurèe ka abéh sakét. Abu Budi. Teungku Haji Ibrahim Ishak, gurèe lôn. Pesantren Budi Mesja, Masjid Jangeut, Lamno Jaya. Ka geuwoe bak Allah thon 1997. Nyoe dudoe geusambong lé Abah Asnawi. Abah Asnawi ka sakét. Abu Keutapang ka sakét. Abu Paya Pasi ka sakét. Abu Kuta Krueng ka sakét. Abu Harun Mata Raya ka geucok pulang lé Allah. Abu Panton ka geucok pulang lé Allah. Lam ban-ban nyoe lom, Syekh Ali Jaber, ureueng Madinah, geuhafai Quran, lahé thon 76, tuha lôn. Lôn thon 71. Ureueng-ureueng hafai Quran ka geucok pulang lé Allah. Nyang gak-gak ka geucok pulang lé Allah, meutinggai teuh peureuté beureu'a, beureu'u, beureugu, seupôt, dum. Mubarat tai dong. Geutanyoe teuh bak Aceh, idong bak pageue, eh? Ho barat Aceh, u tunong geutanyoe. Nyoe nyang ya teuh, mautul alimi, mautul alami. Apabila ureueng alim ka geucok pulang lé Allah, alam-alam nyoe maté. Iza lam yabqa alimun. Meunyoe ureueng alim nyoe hana lé, ka geucok pulang lé Allah, ittakhazan nasu ru'asaan juhala. Ureueng jipiléh keu peumimpin teuh ureueng jahé-jahé. Keuchik jahé, teungku imum jahé, presiden jahé, menteri jahé, mandum jahé. Jahiliyah mandum. Ka abéh jahé, faftau bighairi ilmin. Jipeuteubiet huköm hana ileumèe. Meunyoe ka tapeuteubiet huköm hana ileumèe, fadallu, maka sesatlah mereka itu. Ubena sesat mandum. Lagèe boh tu lam jai, ho lam meutampo, keu na meuguli. Fadallu, maka leubeh sesat. Nyoe keujeuet akhé masa gadôh dua, thoh meulasah rata sagoe. Nyang na ramé ureueng cit dua boh teumpat, jambo madat ngon geulanggang tajô, sabe na ureueng. Nyoe keujeuet tameulakèe bak Allah, ulama-ulama bèk lé geucok pulang lé Allah. Karena ulama sirajud dunya wa masabihul akhirah. Ulama nyoe umpama lampu, baik lam donya maupun di akhirat. Nyan kala lampu. Lampu tukang peugadôh seupôt. Hu lampu gadôh seupôt. Watèe tajak hana meuradu-radu teuh. Ulama tukang peugadôh jahé. Jahé-jahé dum, soe peugadôh? Ulama. Nyang keujeuet buet nyang paleng gèt lam donya nyoe tapeugadôh jahé lam dada manusia, ubeut aneuk miet. Nyang aneuk miet nyoe seumak mantong dua aneuk miet. Buet han sapeue tan. Tapi kon mandum, tapi gampông-gampông nyang na ulama, gampông nyan geusayang lé Allah. Nyang keujeuet malaikat geujak pantau. Eh, pat Budi, mantong udép pesantren. Eh, pat di Krueng Tunong, mantong na dayah. Mantong na maulud. Ha? Nyang bunoe uroe, hamdan lillah, hamdan lillah, la ilaha illallah, hamdan lahu, hamdan lahu. Meumaulud dan lé, ka beh. Allahu, Allahu ya Allah, Allahu, Allahu ya Allah, Allahu Rabbuna, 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 Rabbuna. Hai lôn meunoe mak teuingat jeuet tete dayah. Jak bak mulod. Ubabah dua, ulam noe, keudeh u peukan keudeh mak jak bak mulod. Ujong buluh teungku. Nyan mak ureueng mubuet nyang ilam noe kon geutapeujawab. 3 minggu geukeubah keu. Nyang kamoe-kamoe gurèe-gurèe seumeubeuet-seumeubeuet hana payah jak. Iwoe di murit teungku teubèe-teubèe gulam. I gulam teubèe, i gulam boh uru. Pat lagèe ureueng bak awak bak ureueng meukawen keudeh. Nyan ban lam noe nyoe. Na dua macam mulod, muphom mulod ubeut, pajoh kueh lé. Poh-poh droe ngon kueh, poh-poh droe ngon adèe kak nah. Hai kueh ka adèe kak nah kan kueh. Ini khem lé ureueng jipok rumah-rumah ureueng gampông nyoe. Mulai boh lam noe rumah, hantak malam nyoe mata rumah. Alèh poh-poh droe ngon adèe kak nah, adèe kak mak. Ka peumulod rayeuk lom. Nyan barô kab ulèe geumulod. Oh, ulèe-ulèe keu Jawa tamong kuala. Maka inoe mak bèrèh nyang keuh di teumpat nyang mulia nyoe mantong na teungku. Nyang keuh ulama-ulama nyoe mak, "Laula ilmul ulama lakanan nasu kal bahaim." Seandainya kan karena na ulama sidroe teumpat teuk, udép manusia uroe nyoe mak bansa manusia ngon bui. Nyang keuh meujan-jan keu aneuk ka takheun bui. Padahai keu aneuk anjeuk hai bui. Neuh, meutuah, raja, sayang lôn. Tapi ka lhèe goe tahôi mantong kloi. Meugadôh ngon chip. Bak jaroe chip, PUBG. Neuh, hana deungoe. Neuh, nyang peunteng kloi. Neuh, nyan lagèe tapeugah haba ngon bak u. Meutateukat hai neuh, bui. Biar keu bui ka neuh buah baru, jipadah keu meunyoe meunan droen ma bui. Mangka kon. Ulam aneuk le tapi susu leumo deh. Neuh, boh. Nyang keu jih mak meunyoe hana ulama, ka hék teuh. Ah, maka ulama nyoe bèk tapeugah. Bèk barô tapeumulia ulama, mulia langai watèe meu-u blang, mulia umpang watèe taboh padé, mulia eungkôt watèe tapajoh bu, mulia teungku watèe ureueng chik neumaté. Barô teuka teungku bèk meunan. Tapi mudah-mudahan lam gampông nyoe mantong ramé teungku. Pulang takira aneuk-aneuk miet nyang gohlom jeuet keu teungku, jeuet ramé lom. Sebelumnya, yang mulia, nyoe gohlom dakwah. Bèk neupike nyoe ka keuneuk yueng jaroe, amin, hana, teuh, teuh. Amin, poh 3 malam dah amin tu. Kan ya? Ha, ilôn duduek sampai poh 3 malam, nyoe satu doa. Hai mak, sebelumnya yang mulia kepada gurèe geutanyoe, ban bandum gurèe nyang bri ileumèe kepada geutanyoe dumna, termasuk gurèe geutanyoe, Aba Bati Jala, nyan saboh glah lôn tuan nyan. Bèk neupike paki sama-sama glah. Lam glah mayang gah apa bunoe, ha? Ha, nyoe ka meurumpok lom. Ha, cukôp seunang até lôn, hai bunoe idéh, meuteumé pajoh lom kueh-kueh idéh, peugah-peugah haba lom, beucangkrama khém ka khém. Mulai bak peugah haba lom lam moto ngon HP, kamoe ka na hubungan sabe. Malah thôn nyang ka lheueh, pernah geulakèe leumui lôn geupeugah haba ngon lôn untuk dakwah bak pesantren. Tapi hana hasé lôn jak umrah. Ka na meuteumé keunoe, hana masalah. Nyang penting keunoe. Maka gobnyan tameulakèe bak Allah beuseuhat geuh dan serta keluarga. Juga yang mulia kepada Abah selaku pimpinan kampung nyoe, gobnyan pih ka lheueh geuék keunoe saat nyoe. Gobnyan buet cit. Saboh glah ngon Ku Taufik, ngon Ku Maksum. Nyan saboh jih lôn, Ku Taufik ngon jih lôn nyan. Gobnyan geubuet di lam ateueh, dudoe geusa keunoe u lam noe. Maka ilôn lam noe cukôp rayeuk keusan. Ha, inoe lam noe nyoe leubeh teungku. Nyang watèe musém boh kuini, hai tapajoh boh kuini. Ha, geuyue po. Nyang watèe musém boh din teungku, ilôn lôn lakèe pura-pura. Hai, na meutaba-taba goe. Geuundang teungku, sampai geujak nyoe 16 nan teumaleuem, geujak cok lôn. Ngon boh geujak cok. Ha, liang geupo u dayah lom, geukirém boh din lom teungku, nyan ban geumaséh ureueng gampông nyoe. Nyang keu jih, inoe bak teumpat nyoe mak mulia, gèt that binalah. Maka Abah, talakèe bak Allah beuseuhat geuh, bèk geubimbing nyoe. Juga yang mulia kepada Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah nyang susah payah bak geutimang bak agama. Juga yang mulia kepada Teungku Keuchik nyang meuteungku tinggi deungon geutanyoe di dalam desa, geuteubiet jurông nyoe, geutamong jurông jih, hareuta geuhabéh hana geukira, nyoe keuh keuchik tanyoe. Nyang keu jih keuchik mak, bèk mayang-mayang, piléh keuchik nyang taat, bèk neupiléh keuchik nyang taun. Ha. Hai, meunyoe keuchik taat, keuchik na seumayang, bèk neupiléh keuchik nyang hana seumayang. Nyang pimpin tanyoe meukeusemayang dan tanyoe makmum dah seumayang, hai jih geubeuet. Ka lagèe tanyoe hu droe teumpat geubeue. Ikeubeu ihu tanyoe hôi jak nyang galak jih kubang. Ihu tanyoe lam kubang. Nyang keujeuet meunyoe mantong almarhum Abu Lam nyoe pernah peugah kamoe, udeb tanyoe nyoe beulagée tanyoe buong keubeue, soe jak ikeue. Meunyoe ikeue keubeue jak, nyan jihu lam kubang. Tapi kan jak ikeue, dikeue. Nyang jak ikeue ureuëng, keubeue dikeue, ikeue ngon dikeue laén. Keubeue dikeue, nyang jak ikeue ureuëng. Trrr. Ha? Wi. Na seutiang. Ha, iman nyang jak ikeue, bék nafsu. Nyan teuingat lôn, ata Abu Budi, enteuk tapeugah lom. Le nyang peusan-peusan almarhum kepada kamoe-kamoe buet. Ha, maka neupiléh keuchik-keuchik nyang na seumayang. Juga yang mulia kepada tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, ureuëng peuaman di dalam desa, tuha peuet, tuha pakat, ureuëng peuteupat, meunyoe na dawa. Nyang peunteng cit, lam gampông, adak jih kan, ék na miet nyang meutaloe. Putôh ngon sigoe-goe. Neujak usahakan nyang meutaloe. Eh? Juga tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, ureuëng peuaman di dalam desa, tuha peuet, tuha pakat, ureuëng peuteupat, meunyoe na dawa. Nyang peunteng cit, lam gampông, beuna ureuëng tuha nyang na iéleumé. Bék meusaho lam gampông ureuëng tuha putéh ôk. Meukeudroe keu han glak. Aneuk muda peugah peue lam lasa, nyang geuwak-wak ka lheueh puntông. Lalée-lalée geutanyoe lalée, hana jan tathée siat ka tuha. Putéh deungon ôk, jangok ngon misée, lagée asée tang tuha. Tapi hana, gampông nyoe gét ubit Allah. Ha, maka lam gampông nyoe ramé ureuëng tuha-tuha nyang na iéleumé. Juga yang mulia kepada bandum aneuk-aneuk muda. Anda-anda semua the hope of a nation, aneuk muda harapan bangsa. Aneuk muda the hope of tomorrow, harapan masa besok. Aneuk muda the hope of parent, harapan ureuëng chik geutanyoe mandum. Aneuk muda the flower of growing, umpama bunga yang sedang kembang. Maka jadilah anda pemuda, pelibur lara, penyegar hati, penyejuk jiwa. Aneuk muda beuleupie dada teuh. Aneuk muda beulagée beulukat ngon kuah tuhe, lhée ngon asoe kaya. Nyang ka göt. Ha? Ngon beulukat kuah tuhe mantong ka jeuet, tapi tamah asoe kaya lom. Aneuk muda beulagée keumang seumangkok. Neukalon mak buleuen puasa, meukat keumang seumangkok. Cok keumang seumangkok, pasoe lam ié suweueng. Ha, lheueh kai teubiet mirah jieb. Nyan ié keumang seumangkok leupie badan teuh. Lhée goe hana tapeugah sawök, ék tapuasa sawök. Keunong keumang seumangkok, leupie meulili, kureueng ié tamah ié, kureueng mamèh tamah saka. Nyang keujeuet aneuk muda gampông nyoe beuleupie lagée keumang seumangkok. Aneuk muda beulagée ueh muda, ié mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beulagée ueh groh, ié bèe cung asoe payah boh. Meunyoe aneuk muda lagée ueh groh, nyan ié hana pat tapakai, asoe dan. Tapi neukalon aneuk muda uroe nyoe beulagée ueh muda nyang itot. Jinoe kan kamoe utot muda tu. Jitot 2 jeuem. Nyan jiproh. Iboh lam ié nyan asoe-asoe göt pat iboh. Iboh lheueh, iboh ubat-ubat laén, nyan tajép ubat. Nyan ié nyan jeuet keu ubat. Asa-asa urat, asa-asa lambung, asa-asa meuso gadôh. Ha? Nyan asa wa kreueh. Lah misal lom. Nyan beulagée nyan aneuk muda. Ha, keujeuet aneuk muda beupuléh teuka ulée teuh. Maka gampông nyoe aneuk muda jroh alhamdulillah. Yang terakhir yang mulia kepada bandum pengunjung dakwah. Ladies and gentlemen, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Nyang ka troh langkah keunoe, baik nyang ka na u dalam maupun nyang mantong luwa. Tapi harapan lôn mangat jagong bak taseue, mangat haba bak taeu. Lôn nyang seue, droeneuh nyang eu. Mangat kupi bak bubuk, mangat haba bak na soe anggôk. Ureuëng anggôk, ureuëng panggôk beutôi. Malam nyoe mak peugah haba na kaedah. Kaedah peugah haba duek meutimang bahô, meututoe meutimang muka. Nyang ka beureh. Bék lagée tanyoe peugah haba ngon ureuëng kleueng, meusigoe hana geu. Ka hék tapeugah haba hana eu meusigoe, nyoe roh teupéh geu, roh tarek ôn puyueng geu. Beuna maka lôn nyang seue, droeneuh nyang eu. Malam nyoe tamusabakah. Tameulaba-laba, meunyoe kuduek bandua teuduek, lôn duek droeneuh duek. Tapi duek lôn peugah, duek droeneuh deungoe, meunyoe ka hék ka teuntée hék lôn. Beulôn tanyong bak droeneuh keu ibu, soe hék droeneuh ngon duek. Meunyoe neupeugah hék duek, hék droeneuh keunoe. Soe hék peugah ngon deungoe. Meunyoe deungoe neupeugah hék droeneuh, ka keuneuk ék droeneuh keunoe. Ilôn mah hana piôh-piôh dakwah, cukôp hék lôn ka. Jiôh-jiôh lom. Meunyoe takheun seujarah gata hai ka meucé lôn watée teuma buleuen Maulud, walaupun agak-agak lokal bacut, teumasok lôn mangat mundai rumoh hana meurumpok mayang lé. Neuci pike deungon pajan neujak mayang, trok rumoh poh 4 beungoh. Maka kon lheueh mayang nyang laén beutrok dan. Lheueh mayang kon lheueh Maghrib, lheueh Isya. Adak cubit-cubitan, senggol-senggolan lheueh Maghrib. Cuma marak beungoh teubuka hawa dak keuneuk theun teumpat. Tapi ka keumeunan negeri, maka malam nyoe mak meutuah leukai duek, maka leukai mah meunoe bak panitia, kursi cukup gét geuduek, tapi han meurasa taduek karena mupruet bacut. Ha, taduek meuteunyoe. Ha, maka leukai idin ka hana lôn duek. Ha, nyang meunan di meja-meja, leukai idin peugeusé, leukai duek ateueh kursi nyoe. Ada patah-patah tu, hana ék, hana mahai bak tabayeue. Ha, meunyoe jih kadang cukup lagak, pun nak bayeue. Maka malam nyoe lôn cukup seunang dan cukup bangga. Lôn kalon ureueng gampông nyoe cit ureueng deungoe dakwah mandum. Ha? Maka harapan lôn sigoe teuk mangat leubeh hebat, mangat leubeh mangat lagèe geupeugah lé gurèe bunoe. Geutanyoe ban bandum beuaman, beutamong dalam lampôh. Nyang keujeuet sigoe teuk harapan lôn adak jeuet nyang meuntée luwa neutamong keunoe dalam, nyang ka trok dalam neuteubiet di luwa. Nyang beutôi bunoe mak, boh luwa, boh dalam, nyang penting dakwah beujadeh. Na pakat ngon tadeungoe dakwah. Hi, beureda, na pakat? Pakat, nyan baru. Bèk teuk neudeungoe jalan, kamoe teungku dakwah-dakwah kamoe piôh lé that. Pulang teungoh corona, ka tapiôh gurèe. Ah, kamoe taboh gurèe. Mangat jeuet keu bui mandum. Meumeuseujid bèk lé tajak. Eh, jeuet meunan? Hanjeuet. Agama nyoe mak, agama lagèe aneuk yatim hana meutuha peulara. Ijak bak teungku, neucok lôn, neupeulara lôn. Han tatu nyoe jak lagèe. Nyan keuh jih Aceh ureueng mak ka lagèe jameun. Meunyoe Aceh jameun ban geukheun Aceh. Nyan bandum mak Aceh jameun Islam. Nyan keuh jih jameun lagèe teubèe bak uram, kulét-kulét mamai. Tapi uroe nyoe Islam uroe nyoe lagèe teubèe bak ujong, ka tabu. Ie teubèe pih boh saka. Nyang keuh jih hana hireuen teuh, padum droe ka tamong Kristen. Nyang ladôm aneuk sagai, ladôm ma-ma ayah-ayah tamong. Anjing bu. Gara-gara Supermi, Indomie, eungkôt bleue. Watèe ban-ban tsunami, dong kapai Abraham Lincoln. Nyan peue? Abraham. Ijak bantu ureueng Aceh, peue tujuan nyan? Theun-theun bacut. Geumeukeusut karab asèe jipreh-preh teungku teungeut. Nyang ubit-ubit jirugée gamé, theun-theun bacut. Iboh kruet ka jipeuasèe jipreh-preh ulama teungeut. Nyang ubit-ubit jipeukaphé. Nyoe deungoe. Itu nyang gadôh tahieng-hieng keudroe, aneuk tanyoe gadôh ngon chip. Aneuk tanyoe gadôh ngon game PUBG. Power Ranger, Satria Baja Hitam. Nyan mak game-game nyan beuneuteupeu lé droeneuh. HP nyan nyang peugah kan tanyoe kaphé. Itu nyang mubeh patéh HP nyoe. Beh patéh HP, kiban cara tapeuubat. I kaphé mak jipeugah nyoe, jipeugah jéh, jipeulaloe tanyoe. Peue peulaloe? Nyang tujuan awaknyan, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana teungoh jiéh malam. Meunyoe gohlom ék, ipasoe budaya awaknyan lam dada geutanyoe. Nyang keuh jih uroe nyoe lagèe geupeugah lé gurèe bunoe. Ureueng Aceh keureuja bak Cina nyang biasa nyan. Makna biasa pun jika meunan deungoe. Ruti tabloe, sapeue kon? Ban tajak bak keudè, Nissin. Ituléh bak sagoe, dijamin halal. Tabloe ruti tabu, Sehong Puh. Ha? Kau peugah. Ji, ji. Khong Guan, ruti masen. Kau biasa dah ruti tabu tu, ruti masen tu. Kan ma dia peugah ya. Cina. Ureueng nyoe beuneuteupeu lé droeneuh sejarah biasa-biasa. Meunyoe ituléh makanan merek halal, nyan kan tanyoe peugah. Gob. Apalagi nyoe na padum boh nanggroe nyang meulomba-lomba peugöt merek makanan halal. Karena ureueng Aceh asai tuléh halal ka jeuet. Halal ni, ka mana? Nyang baca halal. Nyan beuneuteupeu kon ureueng nyoe peugöt. Meunyoe jipeugöt lé ureueng tanyoe hana payah tuléh halal. Singoh beungoh neubeudôh neuboh kupi saboh abuah, neuboh kulét-kulét. Na meutuléh bak ôn kulét halal. Neuboh padang na teuka, ata padang na payong ulét pampa, na meutuléh bak ôn padang, dijamin halal. Ha? Nyang teubeudôh tabloe bolu sabang. Nyang keureuja ureueng tanyoe, rasa droe. Nyang lom neukalon di Sabang. Ureueng meulomba-lomba jieb kupi bak Cina. Mandum jieb kupi bak Cina. Ilôn LPG nyan. Meunyoe ata lahé hana masalah, ya hana masalah lagèe ata bloe mutu Aqua, ruti, hana imat. Meunyoe peue laén kan siat teuh. Gleh gohlom teuntèe suci mak meutuwah. Tapi suci gohlom teuntèe gleh. Ie dua kulah. Cukôp kutoe. Siseuk dum. Tapi ka geujamin lé Allah tuhurun, ie suci menyucikan pakon? Karena na syarat dan suci. Meunyoe meunan pun, nyang keujeuet malam nyoe, nyoe tanyoe bara'ah istihlal nyoe. Gohlom peugah keumuleuet. Ha, lôn peugah judul lé. Enteuk nyan lôn sampaikan, meunyoe droen ék deungoe. Peue na bakat deungoe? Meunyoe meunan malam nyoe droeneuh neudeungoe, malaikat sibagai saksi, meunyoe gohlom béh dakwah bèk lé neuwoe. Karena hana peureulèe ni awai-awai that, meunyoe teumpat woe jiôh lôn. Ilôn hinan mantong 2 jeuem, nyan tatamah keudeh 7, 9 jeuem. Idang ka 15 minèt sagai neulingkeue-lingkeue rot ka trok rumoh. Meunyoe meunan, neupeumulia lôn, karena lôn jamé malam nyoe. Nah, maka tameulakèe bak Allah, lôn pih teuingat lôn keupada awai, awai lôn na lôn beuet lam noe, sehingga geuwasiet lé gurèe-gurèe. Maka lôn di lam noe mak trép that lôn teumé ileumèe. Lôn teumé meudawa ngon Abu 3 thôn. Sehingga Abu pernah geunak panah bak kamoe-kamoe beuet, nyoe ureueng droen mandum, lôn amanah bak droeneuh, geutanyoe-geutanyoe nyoe, beulagèe sidroe meulih meulisan bak binéh plôk, buai nyan. Nyoe talih meulisan bak binéh plôk, meulisan hana beueng, geutanyoe han maté. Bak talih lih u dalam maté teuh. Ha, meunyoe ka talih u dalam, ka maté teuh. Nyang keujeuet ureueng nyoe biasa-biasa meunan tapeugah mulod, ipeugah nyan peue peugah mulod ata jameun, hana maju lé. Nyoe jinoe keu lé nyan, ipeugah nyan ata zaman dulu. Ka keu meunan keudeh. Nyang tabeuet-beuet masa ilai nyang awai, taot, beuawot keudeh. Hana peue nyoe malam nyoe, tapeugah ata ubit-ubit mantong. Soal-soal jika ditanyai orang kita, mana rukun iman yang mujmal, mana rukun iman yang mufassal. Itu tapeugah ata-ata nyan mantong, ata-ata rayeuk, ka ipeugah lé awak rayeuk. Nyang keujeuet mak paleng peunteng lam donya, han jeuet piôh-piôh dakwah. Dakwah, da'a yad'u da'watan, seruan memanggil, mengajak, hei ureueng. Ho tahôi, ureueng beumeusaho mak bak udép Islam. Karena akhé masa teuma Islam nyoe meugisa jahiliyah lom. Lagèe iku tikoh. Nyang keujeuet jinoe adak tapeugah that han göt lé. Bukti han göt karena bukan ulama geujok pulang lé Allah. Bak kaya rayeuk ka abéh reuloh, tambah lagèe tanyoe jak lam jrat. Meunyoe tajak lam jrat mak, meunyoe kaya rayeuk yo teuh, sang-sang mantrok teuh keunong kana hantu. Ubé raya hantu, hantu, hantu beulau. Tapi jrat mak akhé masa jrat peungeuh. Sehari jrat. Ureueng ipeugah rumoh ateueh jrat, hana yo lé. Meunyoe meunan peue? Meunan cit akhé donya. Agama nyoe mak tamubuet tapeugöt, hai tem göt. Takira göt laju-laju han kiamat-kiamat. Mak pakai cit. Meunoe, meunoe, nyoe tapreh-preh tu Jumat. Nyoe jinoe ngon gara-gara corona, hai tadeungoe boleh ka glak tu. Na corona kon hana. Tapi corona nyan mak nyoe takheun secara gasa, ngon gara-gara corona pendidikan ka mogok. Ka'bah, Ka'bah ka itôp. Ilôn lôn mé-mé jamaah umrah lôn. Nyoe ka hal leupah. Neukalon Ka'bah di peuleumah beliau. Tho tawah Ka'bah tikim. Kon cukôp seudeh teuma Ka'bah nyang geupeugah lé Allah, meunyoe hana soe tawah geukirém malaikat. Tapi neukalon di uroe nyoe, meunyoe meunan kon nyan mantong sikula-sikula kapré. Aneuk-aneuk sikula jak kalon, sikula peue mantong udép, peue ka icok lé gob. Beudah woe. Sehingga uroe nyoe ka trok lagèe haba jameun, hana ka jak sikula gob, peue jak sikula, guru ka na gob. Keuchik ka na gob. Camat ka na gob. Ureueng hana jak sikula pih ka na gob. Ka keuh jameun mak jak lé jén, nyang keujeuet jameun, nyoe tapeugah masalah corona, nyan bahasa baru, bahasa gob. COVID-19. Nyan teupeue COVID-19? Nyan bahasa Arab. Kan bahasa Arab COVID-19, bahasa Arab kan bahasa gob. Nyoe bahasa tanyoe taeut. Jameun kon ka na taeut. Jameun malah taeut cukôp hayeue-hayeue taeut jameun. Kuata taeut buta. Kana ureueng kheun, taeut buta kan. Ka saboh. Na jameun nyang nan taeut, taeut lih. Ikeue lam cok lih, ikeue lam. Na jameun lom taeut pok-pok. Taeut cok-cok. Iyup nyan barô taeut piret, taeut cupet. Musang priek, nyan iyup. Cirét lét. Malah jameun jak lét jén. Geujak gurèe keu, jak baca, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batila, innal batila kana zahuqa." Trok bak rumoh ureueng hana seumayang, geuyue dong meutrép. Keupeue dong meutrép? Nyang taeut biet-biet nyang keu hana seumayang. Kiban teupeu peugah hana seumayang tangieng bibi. Hai mak, lam agama meunyoe hana taibadat keupada Allah, meusaboh asai hana yum teuh. Geupeugah lam kitab, syarat jeuet tatayamum deungon na lhèe boh syarat. Barô jeuet tayamum. Nyang peurtama hana ie. Oh, tajak hana ie, musém keumarau. Ha? Ka jeuet tayamum. Nyang keudua, hanjeuet keunong ie bak badan teuh. Itakée ngon. Meunyoe keunong ie, duroh jaroe teuh. Keupeue teuma na ie hanjeuet keunong? Sijuek seu-uem. Nyan jeuet tayamum. Nyang keulhèe, jeuet tayamum na ie. Tapi ie nyang na nyan ka grah binatang nyang geuhoreumat. Ie na saboh droe. Taneuk tayamum, oh, taneuk meuwudhu ngon ie nyan. Trok kaméng, saboh kawan ipat. Jok keu kaméng. Ha, cok kah. Kaméng binatang geuhoreumat. Jeuet tayamum. Jok keu leumo, jok leumo sigoe jeuet saboh droe, jok keu jih. Nyan binatang geuhoreumat, keucuali han geubi-bi ie grah binatang hana geuhoreumat. Teuma na binatang hana geuhoreumat? Binatang hana geuhoreumat lima macam. Toh, nyang peurtama ureueng hana seumayang. Nyan binatang jih, kaban jih, hewan natek. Makna hewan mutaharrik bil iradah. Natek mutafakkur bil quwwah. Cuman beda sagai manusia, na akai. Meunyoe meugrak-grak na tujuan saban, i kaméng ijak keunoe ijak keudeh na tujuan. Itu na cit, tapi manusia natekun, pandai berbicara. Mutafakkur bil quwwah, pike. Nyang keujeuet nyang peurtama, nyang hana geuhoreumat, ureueng hana seumayang. Ie na saboh droe, taneuk meuwudhu. Troh ureueng hana seumayang lapan, neubi keu lôn ka grah, beukeumah keu keudeh. Hana geubi. I laôt. Kapai keuneuk lham, ubena muatan kapai ka peunoh. Masôk bu inan, lak batat, kayèe batèe, leumo kaméng, manok asèe peunoh lam kapai. Nyoe hana taböh ladôm lham kapai. Toh geuböh. Ku tatiek bu ilèe hana geubi, ureueng hana seumayang geuböh. Nyang keudua, kafé murtad. Nyang lagèe contoh bunoe, nyang tamong-tamong kafé, nyang murtad nyan leumo dua boh. Nyang keulhèe kafé harbi, nyang keupeuet bui, nyang keulimong asèe. Nyang keujeuet brat, hai mana jih meunoe, biet-biet hana seumayang. Meunyoe tinggai-tinggai nyan biasa, eunteuk takada. Nyan hana peue-peue. Beungoh, "As-salatu khairum minan naum." Manoe. Manoe. Hana tabeudôh, tinggai, nyan hana arti. Nyang makna hana seumayang nyoe peue? Biet-biet hana seumayang. Nyang keujeuet lam agama, geutanyoe mangat jeuet keu aneuk, aneuk jak jok bak buet. 7 thôn mantong mak kalau jeuet seumayang, ka geuyue peurunoe. Nujik ilée dua nyoe. 7 thôn aneuk neuyue seumbahyang. Meunan cit hai bang neuyue puasa. Kareuna aneuk amanah Tuhan, hai bang, hai bang, beuna neujaga, hai bang, hai bang, beuna neujaga, bèk bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang agam hai bang yue gulam raga, bèk neujok cangkôi seureuta parang. Sayang, sayang, didikan hana, sayang, sayang, didikan hana, bèk bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang inong hai bang neuyue seumula, bèk neujok sadeueb ka padé lam blang. Sayang, sayang, ileumèe hana, sayang, sayang, ileumèe hana. Nyoe tujuan. Nyang keujeuet tapeugah mulod. Tapeugah dakwah, tahôi ureueng. Tiep pakat bak agama, Nabi han sép sidroe geupeutreun lé Allah. Nyang keujeuet Nabi, kok jai geupeutreun lé Allah. Seukati dua laksa, 124 ribèe pang ulèe dum manusia. Ladôm Nabi, ladôm Rasul nyang mat keurajeuen dalam donya. Jumlah Rasul 313. 313 geupiléh lom, teusut 25. Toh, toh, 25. Bandum Nabi beutaturi wahé insan. 25 nyang teuseubot dalam Al-Qur'an. Peurtama phon, wahai kaum Nabi Adam, nyan keuh intu Bandum Nabi wahai insan nyang keudua. Hai saudara Nabi Idris, lam syuruga dalam mata neutôb Iblih lhée Nabi Nuh. Masa tufan neupeugét kapai, neupeuék keunan bala teuntra jeuneh beukai peuet Nabi Hud. Limong Saleh, nam Ibrahim, that mulia, that geumaséh peurangui halim, tujoh Nabi Lut, lapan Ishak dan Ismail, yoh di Mina, ayah neusihan Lut sikin, 10 Harun, 11 Musa aneuk Imran, Bukét Tursina, droeneuh marit deungon Tuhan, 12 Daud, leumah leumbot mangat that su, ié nyang jilé hana jadeh teudong laju, teuma keu-13, jinoe lôn peugah Nabi Zulkifli, 14 Sulaiman, karonya Tuhan pangkat tinggi, keu-15 Nabi Ilyas lôn peugah jinoe, 16 Yusuf, buleuen peungeuet that samlakoe, Nabi Yusuf rupa cantik iba até, pungoe Zulaikha, peurumoh raja nanggroe Mesir. Anda jangan ke mana-mana dulu, kami akan kembali setelah yang satu ini. 17 Syu'aib, umu that treb seupôt mata, nyang jok tungkat keu mukjizat Nabi Musa. Keu-18, jinoe lôn peugah Nabi Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyasa, Nabi Yahya. 22, hai saudara, Nabi Yakub. 23, Nabi Yunus lam pruet eungkôt. 24, jinoe lôn peugah Nabi Isa, aneuk Maryam, karonya Tuhan hana bapa. 25, wahai kaum rakan meutuwah, Nabi Muhammad Saidil Mustafa aneuk Abdullah. Nyoe tujuan. Teuma peumulod hana tapeugah lé, iya buet dan lé ka bah. Nyang keujeuet mak, atau donya nyang gak-gak geupinah lé Allah. Donya nyoe keuneuk tot. Lagée rumoh takeuneuk tot, atau rumoh nyang gak-gak peutrok u. Intan, berlian, mutiara, yoma, giok, super, nepri, peutrok. Iya hana ada peutrok kuota. Bulungku, geuleupak, tuko. Nyan hana peutrok beungoh beude. Nyang keujeuet meunyoe hana lé ureuëng meuratéb nyang roh, donya nyoe hana keubah lé ureuëng meuratéb na hana roh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Ureuëng maté geugeu maneuk kayu piôh keudeh, la kali keubah keudroe. Iya buet dan. Ilôn mak pernah lôn kalon aneuk miet ubit-ubit. Kadang-kadang peugah droe aneuk yatim, poh 8 malam jimita seudeukah. Pat na ureuëng muka, teumasok i Gurgok lôn kalon pajoh sati ureuëng nyan. Ka trok aneuk miet umu-umu 8 thon, 7 thon. Iya amé amplop, iya bagi seudeukah, iya cok seudeukah. Umu mak 8 thon watée beuet poh 8 malam, poh 8 iya mita seudeukah, laju begini. Nyoe bukon. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku ngon péng talô teuh. Dinuhum dirhamuhum, péng agama. Uroe nyoe peungaséh leumo naleueng, peungaséh ureuëng rupiah, kupi susu ateueh meja, boh kupila dalam tanoh. Hana masalah lakoe tuha, nyang peunteng inoe pha, Avanza ban lhée boh iwoe rumoh. Ngon péng bék mayang teungku, gadoh nyang ngot teuh. Agama lakoe. Nyang keujeuet mari bak malam nyang mulia nyoe, mak meutuwah, walaupun teungoh corona hana peue-peue, pemerintah geuyue tôp idong neutôp. Adak ka hana itamong corona, hana itamong abée lam idong. Hana salah teungku. Pemerintah geuyue peugah beuna teumpat-teumpat meuwudhu, beuna teumpat-teumpat meusuci. Cit beuna, geutanyoe beugleh, hana kuta awak. Ureueng Islam beugleh, gleh cara makan, bèk tajak pajoh ata hareuem. Gleh cara minum, tajép ié nyang suci menyucikan, bèk tajép ié mabök. Ya, gleh pergaulan, geuyue meungon nyang gét-gét, nyang saleh-saleh, bèk saleh péh peuneurok, uroe péh malai puak. Uroe nyoe mak cukôp hék teuka aneuk tanyoe uroe nyoe, aneuk SD ka mabök meureumpok udang haram mirah. SMP mabök ngeulem jak keumain. SMA mabök sabu-sabu. Troh bak ureueng tuha mak, até geujak bloe bakong bak keudè, hai bakong mo 5000. Nyang teuh lam kuah buah, nyang tabu pula mabök. Karena dua macam, nyang mabök bakong. Ureueng tuha galak keu bakong mabök. Meunyoe ka trok bak tingkat nyan mak itimé pat di alui putéh, 70 kilo. Itimé di 80 kilo. Nyang kira hana jipeuleupah keuluwa, ibagi lam gampông, teungku-teungku imum lasah meuteumé pih. Nyan keuh jih ka trok lagèe keu ramai-ramai, meunyoe ka trok meunan. Kuat trok. Kenapa, eh, kenapa berzina itu haram? Karena, eh, karena itu cara binatang. Kenapa, eh, kenapa mencuri juga haram? Karena, eh, karena merugikan orang. Kenapa semua yang asyik-asyik itu diharamkan? Kenapa semua yang enak-enak itu yang dilarang? Ah, ah, ah. Itulah perangkap setan umpannya. Dialah bermacam-macam kesenangan. Biasanya, eh, sudah biasa, setiap yang akan merugikan, sepintas selalu menguntungkan. Biasanya, eh, sudah biasa, setiap yang akan menyesatkan, sepintas selalu menyenangkan. Begitu caranya setan menggoda kita, dihiasinya dosa dengan bunga dunia. He, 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 yeah, ujong. Ipeulaloe tanyoe ma, ipeulaloe, ipeugalak, nyan baroesa. Itamong thon 2021. Paih meusaho Natal ngon thon baru. Nyan hotel di Banda Aceh teungku peunoh. Hotel Medan, hotel wisata, ubé na hotel mandum peunoh. Ureueng geuba aneuk saban meuta, geujak éh ngon mandum. Geujak meurunoe raya. Hana jak na ureueng. Ilôn dakwah ladôm, hana pai. Mandum peunoh. Geujak rayakan. Hai memang beutôi, tapi mak tameulakèe bak Allah hana cit tameudoa-doa lam rumoh. Geutanyoe mantong geubri umu panyang lé Allah hana keunong tsunami. Keunong tsunami teungku, teumasok idéh balong. Ka lheueh tarasa mandum ureueng, ka lheueh tarasa meuribèe maté ureueng. Nyoe inoe gampông nyoe dua peureulèe abéh, tinggai sipeureulèe. Nyoe keunoe gampông barô. Ho ka ureueng meusaho ngon brôh, nyang keu jih ban bandum mak brôh. Takireuh brôh, deuh ureueng. Takireuh ureueng, deuh leumo. Deuh kamai, mangkam brôh. Nyang ka brôh kuasa amal. Nyan nyang ka brôh lagèe malam nyoe, neupeugah mulod. Walaupun ka teulat, nyoe ka mulod akhé, karena meunyoe mulod di Aceh teungku, hana sapeue leubeh. Mulod sa, mulod dua, mulod lhèe, nyang keuteumé peugah mulod sa, mulod dua, mulod dua pang meuteumé, peugah mulod lhèe, mulod lhèe pang meuteumé, peugah mulod peuet, mulod peuet pang meuteumé, lam buleuen puasa peugah mulod. Hebat di Aceh teungku. Galak tu. Ilôn pih mak, seumeunaré hai lôn jak lé, geutanyoe leumo, ka cukôp hék lôn ka. Timu barat teungku dua. Nyoe na lom tujoh lôn, u Nagan Raya, teudeungoe tujoh, walu bili. Tapi payah tajak demi keumuliaan teungku. "Man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin." Sibarang gasoe jipeuudeb sunnah lôn, dikala ureueng hana galak lé keu lôn, ureueng nyang peuudeb nyan mak geubri pahala syahid. Na galak ngon pahala syahid? Cukôp galak teuma jinoe tamuprang hana lé. Nyang jinoe mak geubri pahala syahid peue? Lagèe contoh meuseu uroe nyoe. Nyoe jinoe mak keunong virus corona, maté geubri pahala syahid. Ipeuriksa ka corona. Maté geubri pahala syahid lah, nyang iya teuma neubeu. Keunong virus ajaran sesat. Ka abéh jameun kafé du, ya aneuk tanyoe geuleupak lam ulée. Nyoe nyang sayang keuneuk ajaran sesat. Padub droe tuha nyan kaya? Hai nyang kana lé sidroe. Oh, cok eh sineuk. Ikah padub? Kapala nyoe takheun sineuk, ibi sineuk. Idroe keudua, oh, cok ka dua nyoe. Ideungoe lagée udah deh, nyan nyang keupak, idroe keuneuk kheun peuet. Idroe keudua tuhan peuet, cok ka peuet nyoe. Takeubah aneuk mak lam donya nyoe sicupak aneuk mata, lagée takeubah nura. Takheun bak aneuk alah hanya ada maté-maté lôn bak ulée-ulée kapoi. Takeubah aneuk sicupak aneuk mata, beuga takeubah. Lagée takeubah timah ju. Takheun bak aneuk alah hai, até maté lôn bak ulée-ulée kapoi. Hai mak, uroe nyoe neukalon bak jalan rayeuk mak jimeulét-lét Honda. I Aceh kana geng motor. Buet that geng motor. Aneuk-aneuk muda mak umu 25 thon jibalak-balak Honda keudroe, ipeubeureutoh keuneuk Honda, nyang rhot malaikat u. Aneuk-aneuk inong balak Honda, geng Nero. I Aceh dumpeue kana nunggu dua. Buet that lom kana i Aceh, gaé. Gaé peunyakét kafé, ureueng agam galak keu agam, Bapak Ibrahim galak keu Bapak Mai. Ureueng agam galak keu agam, hana galak lé keu inong, ureueng inong galak keu inong, ikheun lesbian. Trok bak lonte angoh kana di Aceh. Oh, keureuteng. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku ka trok lagée kheun apa ceu. Peue galak apa ceu? Ilong galak keu gob. Igob galak keu lôn. Igob nyan galak keu gob lom. Bék panik. Bék panik. Peue bék panik? Peue peurumoh di ju. Hana panik tu. Ban tawoe rumoh ka gadôh peurumoh. Peurumoh tanyoe Facebook, Messenger, BBM, Twitter, Instagram, Line. Ban tabeudôh rumoh ka gadôh. Itanyoe uroe nyoe ka leupah maju. Hana salah mak HP. Penting teknologi. Nyang agama hana geupeusalah ureueng peugah parang, nyang geupeusalah ureueng teumeutak. Putiak tak leumo gob. Ngon gara-gara HP, gurée tanyoe mah hana payah geujak keudeh. Nyoe geujak keudeh ka payah geumé ruti meudua kilo. Meunan lah kira-kira. Tapi hana payah jak, keupeue tiak jak. Kana HP. Teungku, kamoe tanggal nyoe, buleuen nyoe, tanggal nyoe, poh haba ék na watée. Lôn kalai lôn. Oh, insya Allah na beda hana lagu. Ka trok jih. Hana payah tajak. Ka teungku, teungku pakriban surah nyoe. Nyan tagunakan bak göt-göt. Tapi manusia cenderung bak salah. Bahkan cenderung bak salah. Na aneuk Iblih sikureueng. Nyang keujeuet sifeuet 20 hana soe hafai lé. Padahai nyan wajéb. Geujak beuet mak lhée boh iéleumé. Nyang peurtama iéleumé tauhid, bak salah narit rhot lam jahé. Nyang keudua iéleumé fiqah, bak salah-salah bak taibadah, roh meupeugah rabon jali. Nyang keulhée iéleumé tasawuf, bak roh meupajoh bangké-bangké. Aneuk nyang geujak hafai sifeuet 20, lam kubu geujak malaikat maut, geujak malaikat, "Ma rabbuka, siapa nama Tuhanmu?" Lam donya faséh that tanyoe, tahafai sifeuet 20. Amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam. Sifeuet 20 meurunoe beurôh aneuk Islam, soe nyang han jeuet hai Teungku cut sifeuet 20, donya akhirat bak hadarat saho han roh. Peurtama phon harta wujud cit na Tuhan, keudua kidam cit lom kana kon dilatan, keulhée baqa wajéb Allah keukai sabe, dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadih teuma nyang keupeuet, hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek dong ngon teumpat éh. Teuma nyang keunam wahdaniyah neumeusifeuet, wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhée peuet. Malaikat tahu. Katanya marak buka sikrek ijaweueb tujoh krek. Geujak ba laporan bak Allah. Geupeugah lé Allah, "Oh, bék mayang." Na teuingat mak seujarah jameun ulama Sibawaihi, ulama nahu. Watée gobnyan wafeuet, geujak malaikat geujak tanyong, "Ma rabbuka, siapa nama Tuhanmu?" Geubri lé Allah deungon idin Allah, jeuet geujaweueb keuneuk. Malaikat nyang mulia, boh lôn tanyong bak droen. Nyang lôn tanyong lé droen, ma peue peureulée droen? Peue ma mausul? Ma nahi? Ma nafi? Peue ma ihmal? Apa Anu, malaikat hana geupeunoh. Ya, mumang tu. Mumang bak gaya lah apa? Gata gawat nyoe. Hantom pernah teumeung manyét lagèe nyoe. Pakon? Tiba wahé, lihat nyang ma rabbuka, siapa nama Tuhanmu? Itu, beuh malaikat meutuah, ma peue model nyoe. Ngon peugah, meunyoe mausul laén faedah, iman laén makna. Mai nyoe ka hana kuteupeu, geupeugah lam cok. Nyang keujeuet bèk mayang kan saban mandum. Meunyoe hamba lôn nyang meunan-meunan bèk mayang, maté malaikat. Nyang keujeuet malam nyoe mam dah tapeugah dakwah peue tujuan. Nyoe dakwah nyoe mak ata jameun, ata jameun tapeuudép. Ureueng jameun sigoe hék geuh. Na teuingat jameun soe dakwah. Teungku Ahmad Diwi. Ipeugah podium sigan bak u panyang. Gok-gok nyan hana teuho lé. Soe dakwah jameun? Amin Syakawi. Soe dakwah jameun? Ku Sapari. Soe dakwah jameun? Ku Ali Imran Jeunieb. Meu-HP gohlom na. Mantong pakai panyöt biasa, panyöt seurungkeng. Keu podium trieng. Panyöt seurungkeng hinan saboh, hinan saboh. Ipanyöt meutuwah nyan saboh gampông, saboh meurumpok. Bak Teungku Imum nyang piep rukok kafilah. Nyoe panyöt boh kawöh. Umpa, peugah konte. Blah noe saboh panyöt, blah noe saboh. Nyan taloe-taloe tima, deh blah tima. Boh bak panyöt. Kana nyang tiang, nyang tiang. Sidroe jaga blah noe, sidroe jaga blah noe. Geupumpa blah noe, rhot kawöh blah noe. Tapi mak lam gampông ureueng jak bak dakwah 15 droe, ban 20 droe jak. Nyang hana jak dakwah leumo nyoe. Nyang laén lakoe-lakoe geumayueng meunasah. Lakoe geusakét geuayôn bak luweue meunasah. Hai ma, na tabalek lam gampông jih. Nyan ban seumangat dakwah jameun. Nyang keujeuet dakwah han jeuet tapiôh. I Nabi igoe-igoe geutanyoe, watèe geujok geutanyoe lagèe geuboh. Ureueng azan lam meunasah meuigoe geutanyoe. Geutôk-tôk mi. Allahu Akbar. Allahu Akbar geutanyoe. Itulah blah deh, soe cukak Teungku Imum. Tinggai bali Teungku Imum, bujadeh maté miang-miang. Beutôi tu, ka maté ka tanoh, hana ka tanoh ka com boi, kuyue baka peungon keuting. Ureueng azan mak umu 70. Bila 76. Deungoe likot, hana peue deungoe jidua tu. Saf, lurus, teupat, dan rapat. Peue teupat, rapat, dua tu. Ya laén ho. Ha, jinoe donya ka maju. Aji kelarki, I tell you. Iteni lalu atudu, aneuk muda ngon aneuk dara, gata gura takalon lagu, di aneuk muda peugöt droe keu meuruwa, di aneuk dara peugöt droe keu hantu. Watèe takalon bak jalan raya, ji bandua ka meuhantu beulau, bandua ka beulau. Nyang keujeuet uroe nyoe mak uroe jih taklik-klik, ban-ban tsunami klik mandum. Nyan talakèe bak Allah, beu merdeka, beu aman, beu damai, meutuléh bak jalan, damai itu indah. Makin damai, makin jiôh manusia deungon Allah. Nyan lam meunasah peunoh ureueng seumayang. Aneuk-aneuk nyang jeuet bak beuet mandum teungku, neuteurimong aneuk lôn saboh. Oke teungku, tapi hana payah lé bagi aneuk lôn, idang 20 peuet jeuem. Nyang jinoe lagèe salam, ka biasa dah. Hah? Ureueng nyoe brek padé meulileng eh lhèe reutôk. Na brek padé? Iboh sente bak ulèe. Hah? Mupok lé ureueng adak padé. Nyang peureulèe tapeugah hana masalah. Nyang peuki cit mak meutuah. Nyang keujeuet ureueng nyoe nyang peunteng nilai-nilai agama beuna. Lagu pih beujeuet cit. Ida meunyoe deungoe lagu tu semalam meuh lagu. मौका मिलेगा तो हम बता देंगे। तुम्हें कितना प्यार करती है सनम, दिल शेर अपना हम बता देंगे। तुम्हें कितना प्यार करती है सनम, बड़े वफा भी तो कर ले यकीन, आपा से जाने बाहर, सच्ची मोहब्बत का हो, आपा से जाने बाहर। मैं भी गया, मैं भी रहा, मैं प्यार करो कितना, मौका मिलेगा तो हम बता देंगे, तुम्हें कितना प्यार करती है सनम। Hana hék roh. Nyan bèk demikian hana roh, roh. Mi hana roh, hana jeuet. Ilôn lôn dakwah Jakarta, roh. Itu na roh bak awak Pakistan. Na roh geuh nyan. Oh, roh, peue roh lé ata bak kata dah apa roh. Makan boleh apa saja, tapi minumannya tetap air kelapa. Tapi ada kalon nyoe ka sép, dah tamah teuk. Ha, beukah. Nyang peureulèe tapeugah mak meutuah peue, hai donya peureulèe, tapi akhirat leubeh peureulèe. Nyan aneuk mata kubah. Kan kubah meunan-meunan. Aneuk beujeuet keu aneuk saleh, meunasah ubé raya, meuseujid cukôp lagak. Bèk murang imum tan. Nyoe nyang sayang teuma krisis. Ngon gara-gara donya ka maju lam gampông krisis agama. Akhé beuh ureueng malém hana lé. Ka keuh na maté ureueng, soe teuma. Oh, bak kamoe teungku na limong droe, ka jeuet limong. Meuninggai bak limong teuma. Ka abéh? Ban ka abéh? Peue keujadian? Maté ureueng lam gampông hana meusoe teuma. Bah hana meusoe teuma, ureueng maté nyan geubeudôh geujak manoe keudroe. Geuéh ka teuga biu hana meusoe teuma. Nyoe kon na hana peue tapreh ureueng hana. Ka manoe? Lalu ka manoe ka hana meusoe bloe kapan. Geucok tangai geulheueh udeh lam noe tu. Dak boleh, peue tanya kapan bak preh keudroe, keudroe ka maté, ka baroesa ka keumah ku. Maka pun jak droe hana soe jak, ku jak droe ku. Mun hana teutia lé ureueng tu. Uroe nyoe mantong mak até geupeugah pengumuman lam imum, pengumuman, tanyoe nyoe kan ka seuleusai jeunazah, ka jeuet jak mita ie. Ho jak mita, keudeh keudeh jak mita kupi mi. Ureueng seumayang tinggai lhèe. Nyang sayang dalam mak iyah teumeuninggai aneuk anjing dai imum. Soe dai imum gob. Meunyoe meunan peue, nyang keujeuet uroe nyoe mak agama nyoe, pakriban cara tapeuudép. Maka beukompak deungon mak bak beusatu, bak peugöt daya, peugöt musabakah, tahôi aneuk, tapeugöt musabakah. Peue musabakah? Perlombaan baca ayat pendek. Di meunyoe ka geucok ulama-ulama teungku cukôp seudeh teuh, nyang pat di Naga Raya. Na sidroe aneuk miet mak teupeu mata, umu 12 thôn. Ka jeuet jihafai Quran ban 30 juh. Na meunan teuh? Ieu han deuh, umu 12 thôn, ban 30 juh jeuet jihafai. Itanyoe nyang teubleuet-teubleuet dum, ayat tarawèh, payah tatuléh bak bintéh meulasah. Meutuléh bak meulasah, kalau ngieng-ngieng meulasah droe hana. Alhakumut takatsur wal asri, wailul likulli alam tara, li ila fi quraisyin ara'aital ladzi, inna a'taina qul al kafirun, idza jaa tabbat yada. Nyan tajaga bèk le lampu. Meunyoe le lampu mawa dukui mu, makmum pèk pok rukuk. Kemudian keu imum, kemudian imum, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Dideungoe lé makmum, "Peue ka babah thon?" Kamoe tireuek bak aleue krab. Geutanyoe lom, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Hana meuho tajok lé, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Ilikot makmum, "Amin." Ya, amin, salah-salah. Tok keudeh-keudeh na kajak teuma tarawih malam nyoe, kiban tajak, malam pun tajak, tajak dua malam tu. Peue keujadian? Peue keujadian? Teungku imum tanya, teungku imum barô. Ma bukan ma? Ayat barô, Pak. Malah tengah teungku laén. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Keureutam-keureutum tu malam. Hana meurumpok-rumpok waliyadin. Ikeu leubeh waliyadin teungku. Ka gadoh waliyadin. Malah deungoe Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Kapa? Iya, aneuk miet teungku meudoa makan tanjui. Iyo sayang keu mak meutuah, tapi gampông nyoe neubi lé Allah, bereh neubi lé Allah. Ha, maka bak malam nyang mulia nyoe, geutanyoe bèk lalong droe deungon donya. Bèk gadoh lalong batée cin. Ureueng agam lalong batée cin. Nyang sineuk-neuk jaroe dua neuk. Limong neuk, 10 neuk. Meunyan mieng-mieng peurumoh keumong. Jih, meunyoe meunan bapa, bapa ni na kudang dah rabu, ya. Ka keunong giok bak mieng. Bubena watée cin. Nyang paloe mak batée cin nyan meutateupeue peue atra na lom teuk batée jrat. Nyan jinoe ka sibuk ureueng inong teuma, ka sibuk ngon bungong bangai tu. Peue bungong nyan? Jamis. Peue atra jamis? Janda miskin. Nyang peue na bungong nyan? Jalong. Peue jalong? Janda bolong. Nyang peue bungong nyan? Lidah mertua. Peue bungong nyan? Janda mencari duda. Trok bak keladi galak. Nyang timoh icong jok meumurua hana galak lé. Hana masalah laloe ngon pungo, tapi mak até tanyoe, bungong nyoe keindahan geupeugah lé Allah. Meunyoe meunan indah nyoe beuna lam jiwa tanyoe. Kuat keindahan cinta kepada agama. Nyoe ka galak teuka agama, mak. Dah ka seunang. Nyang keujeuet meunyoe tabandeng ngon jameun, ureuëng jameun mak geupajoh bu lam situ, geujieb ie lam bru, silai tangeng geuleupak, rhem tapak, kring-kring surak jameun. Tapi nilai agama, trok bak lagu Asiah Jamin, alamat hari condong berlalu. Pergi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan solat. Dosa geutanyoe tamsé ie laôt, jih gohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe tamsé ôn kayée, jih gohlom layée laén ka muda. Jameun. Nyoe uroe nyoe peue babah na? Cok silap deungon jakai, cok silap deungon kareh, iték na, manok na. Nyoe nyang seudeh teuh, nyang nyoe-nyoe ka kon, nyang kon-kon ka nyoe. Nyang keujeuet donya nyoe kiamat watée ka abéh carông ureuëng, ka abéh carông ureuëng ka bangai. Leupah carông hanjeuet kafé, soe peugah bangai. Cukôp carông kafé. Ipeugah kapai ba tanyoe u Arab. Iji maté ma hai jak. Nyang keujeuet asai nyang geuyue lé Allah geuh ka beureh. Nyang keujeuet Allah geupeutreun Nabi geujak peugah akhlak. Donya nyoe han seng iéleumé. Carông peureulée, tapi meunyoe hana akhlak, carông-carông nyan lagée saboh. Nyang keujeuet, iéleumé peunteng donya, akhirat leubeh peunteng. Tapi di atas segalanya, akhlak. Nyang keujeuet Nabi lahé lam donya nyoe, di atas kehancuran iman dan akhlak, di tengah penghuni bumi durhaka, telah lahir ke dunia seorang hamba yang mulia, Nabi Muhammad afdhalil mursalin. Engkau rengkuh dunia penuh dosa. Engkau gigit umat kemungkaran. Di situlah ia jalankan perintah Allah. Nabi Muhammad uswatul hasani di atas kehancuran iman dan akhlak. Di tengah penghuni bumi durhaka, telah lahir ke dunia seorang hamba yang mulia, Nabi Muhammad afdhalil mursalin. Di teungoh-teungoh nanggroe kurang aja. Artinya, atau bumoe kurang aja. Tho udeb Abu Lahab, Abu Jahai, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Salul, peureuté koh-koh dalam unta Nabi, kareueng brok lam ulée geuh. Maka geupeulahé Nabi geujak peugadôh jahé. Nyang keujeuet buet peugadôh jahé peue nyang paleng gét tapeubuet aneuk miet, cok peuratéb aneuk. Cok aneuk pasoe lam lingkue. La ilaha illallah. Riyeuk bicah lam jeuruju, meugoh além bèk taminah, tabeuet surah jawoe nahu. Peubuet aneuk. Aléh hai aneuk meutungkat kuya, meuseudiba peurahô laweueng, tahai adék meutiték dua, teuma hurôf sa meujié linteung. Lagée tungkat ureueng tuha, ba peurahô laweueng, ta meutiték dua, sa lagée jié teuleung, jim ha kha keunong that lagée. Tincu ulée ngon pruet jih cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meuranyau adoe dan aduen, meuseudiara parang cah durawa. Umpama zoe parang cah uteuen, sin deungon sén meugigoe-gigoe, lagée geugajoe ngon koh-koh papeuen, sat deungon zat rakan meutuwah. Bah that beugagah ulée jih reuhung, ta deungon da umpama lantui, meunan kheueh geukheun lé ureueng jameun. In deungon ghen polem meutuwah, teuhah babah teuseunyum-seunyum, teuma dipana saboh titék, kapai adék dua Teumeung lôn teulinteung meutalông titék. Wahai adék, mubungkôh udeueng di ha ék le nyan teubli abée, meuseulam aléh ram paga krat pineung. Soe na hai? Hana lé Teungku. Hai lagée tapeugah bunoe, laloe nyang keujeuet mak glah di Aceh ka teuhah ho teuh. Nyoe hana tapasoe ié tanyoe, pasoe ié gob. Muboh manok mantong kala roh mak hana lé boh manok droe teuh. Tinggai manok Australia. Ho tajak manok Australia. Mugulé, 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 mugulé lam mé. Tapodi hana lé Teungku, tapodi ngon manok droe, manok Aceh hana barang lé. Alah jinoe kana manok Arab, manok jih bahasa Arab. Uroe nyoe Teungku babeh mandum. Taloe teuh meungon badan mantong ka sép. Nyan jitôb Medan sigoe minggu, keureutah layang hana padub bloe. Teupông boh bui piah bloe Medan. Memang göt. Tajak bak keudè biasa, hai na kacang ijo, na, kaboh kacang ijo nyang göt. Até iboh Teungku muburoh. Kadang droe. Ban tabloe kacang ijo Medan mubuli-buli di keudè lagèe bola. Meunyoe meunan taloe Teungku. Nyang keujeuet mari bandum ulama, peue ata tundok keu agama. Masalah makanan silakan, ho tundok, tundok. Nyang penting ngon Allah beugöt. Nyang keujeuet ureueng jameun, masa dilahirkan susah han sakri, seuleuweue guni keupia umpang. Meujan-jan hai ma pajoh boh ubi, meujan-jan hai mi cit umi pisang, pisang jameun. Ôn keureupô tapajoh, timoh bak ateueh lueng. Cok puwoe, reuboh, keurabai ngon u, ikaméng punyai rot. Meunyoe meunan peue Teungku meutuah, silahkan. Nyang penting até tanyoe meulangkée ngon Nabi, geupeulahé Nabi, geujak cok umat geumé bak jalan nyang beuna. Geujak pasoe lam dada tanyoe peuet peukara, iman, Islam, tauhid, makrifah. Bak hakikat, di jih meusapat saboh makna. Meutan saboh bandum reuloh jeuet keu rugoe. Sia payah, geutanyoe susah, udeb lam donya meunan cit teuma óh uroe dudoe. Nyang geukheun iman cit han jeuet han, bandum geutanyoe beutapatéh, hadih dan feureuman, bandua nyan bék tapeujeuet. Nyang geukheun Islam tajunjung tinggi, baik feureuman maupun hadis Nabi. Nyang geukheun tauhid keubiet-keubiet sidroe Tuhan, dali kana bak geutanyoe di dalam badan. Nyang geukheun makrifah takeunal zat nyang hakiki, taturi Allah beumeulengket di dalam até. Teuh Allah nyang lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyang keujeuet mak aneuk lahé geuyue bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Roh balai tamong nyang kongkoi tamong kalimatut thayyibah. Nyang keujeuet tapeugah aneuk saleh Teungku hana umadang ngon tiep bloe ibeureunoe. Hana imeukat ibeureunoe. Ibeureunoe imeukat sagai. Keureupuk muling, jié, batée sumpéh imeukat. Ilam nyoe boh giri meukat. Ha? Meunyoe meunan peue mak aneuk saleh hék teuh, saleh péh peuneureuh hana payah dawa. Nan hana masalah ada maé, keupeue taboh na maé, maé ruai-ruai, toh lam tabak, tulak ramai-ramai. Teutapi mak meutuah nyang paleng peunteng lagée tapeugah bunoe, karena donya nyoe kon tujuan. Akhirat sebagai tujuan. Nyang keujeuet mak nilai agama nyang kon roh amal. Tabeuramal, tapeugét dakwah, tapeugét mulod, tajok aneuk bak buet. Oh, tamong buleuen puasa, hana hék teuh. Nyang jak buet lam gampông paleng kureueng na 15 droe. Nyan 15 malam jeuet keu imum. Hana payah tajak phon bangoe. Jeuet keu bileue? Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah. Ya kan, meusobang kan? Ya. Ureueng kafé mak gohlom yo keupada ureueng Islam, apabila ureueng Islam gohlom geutem beudôh suboh lagée geujak bak Jumat. Tapi meunyoe geutem beudôh suboh lagée geujak bak Jumat, keujadian jameun kafé, geulet ureueng gampông. Ngon luga geulet, ngon lham, kafé payah plueng, Jeupang payah plueng, hana teumé cok silop. Tinggai silop-silop lam gampông, asai tinggai teupo barang, silop Jeupang. Jih ka gadôh. Ijak watée keungon, timoh boh labu Jeupang. Jih ka iwoe. Carông gob Teungku. Ipeulaloe tanyoe. Geulet Belanda, tinggai boh tueng Belanda lam gampông. Ideh ka laloe, nyang keujeuet laloe nyang peurtama meunyoe di Aceh mak ngon keudè kupi. Ubena nanggroe mak nyang paleng le keudè kupi Aceh. Kini bileung tu, meunyoe pukon. Meutuléh kafé, cukôp ramé ureueng tamong. Trok keunoe buet, Jép kupi espresso. Ubé noe glah. Padum saboh glah? 15 ribèe. Murah breuh, 2 ribèe. Breuh 13, inyai 15. Duek jép, timang mo, timang lông-lông. Kalau buka keudroe mantong saban tu. Tar manu. Ni ngadu lah hana jép-jép, tajép dua ni. Hana apa-apa. Meunyoe tajép meukeubôh idông dah glah. Ilong pulang boh, ilong kaboh kupi miek saboh, kupi raya su. Kai miek raya su. Ilong pulang boh, ilong kaboh sangor. Sangor meunyoe geutanyoe jameun tinggai di kilang. Kilang jameun standar ngon sangor. Nyan meunan kheun sangor, ibu kilang tu. Kana menu, peue menu? Ayam penyet. Peue ata ayam penyet nyan, tapike dia peue ata ayam penyet. Rupanya manok potong. Ikoh takue seupek ngon bangai meucip di kheun penyet. Padahai manok potong ka manok bangai, ya. Peue makna manok bangai? Tapeuleumah sikin jinging tu sikin. Meunyoe dah. Meunyoe manok gampông, jipeuleumah, jipeuleumah sikin manok gampông. Ilot tu. Dalam-dalam putôh. Nyoe ka ayam penyet. Boh ayam penyet saboh. Pajoh ramai-ramai, tuleueng-tuleueng lumpok. Hana keu tuleueng. Meunyoe manok potong, lagèe takah beusoe tuleueng. Ka keuh, iran pulang boh, ilong kaboh ayam kalasan. Peue ata ayam kalasan? Rupanya jih cit manok potong labo seulendé lhang samai. Kalasan. Iran pulang boh, ilong kaboh ayam bugil. Peue ata ayam bugil? Jih cit, rupanya manok potong hana gok lu. Manok-manok hana ibu keu ayam bugil. Jép ayam bugil. Iran pulang boh, ilong kaboh Kentucky. Rupanya Kentucky, lepas ata gok jih. Iran pulang boh, ilong kaboh ayam lepas. Tuléh bak layeue, ayam lepas. Ni ci pike sigoe, kiban tapajoh manok lé. Duek, lhèe uroe lhèe malam hana apa-apa. Malaikat i rumoh geupreh. Geupreh lah, lakoe bapak, hoi deh keudè sana, gua sampai ada ajuk bu keudè. Meunan lah kira-kira. Laloe, meunyoe meunan laloe nyan nyang bahaya tu. Agama hana soe buet lé, nyang keu jih geupinah ileumèe agama, geupinah ulama. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Hana geujak cok meunan-meunan, geujak tarek lam dada ureueng hana. Hana geujak peutuho Quran lé malaikat lam gampông, geujak peuék ureueng nyan. Nyoe hana lagoe lé Quran. Masa ilai tan soe bloe. Ka meunan keucit, biqabdil ulama, geupinah ileumèe agama, geupinah ulama, geucok gurèe-gurèe teungku. Seumangat dayah lam noe, mantong na Nabi Allah, tapi haba ka sakét. Nyoe nyang seudeh teuh. Tinggai peureté-reté nu beubé raya badan meujaga 24 jeuem. Langai ni duek. Tapi ileumèe agama hana teungku. Yum tanyoe bak Allah ka barayok badan. Nyang peureulèe badan barayok leumo. Keubeue. Iji trok bak ék lagot. Rayeuk badan, rayeuk kilo. Itu ka meunan nyang keu jeuet akhlak beugöt. Ka göt akhlak mak meutuah, lahé aneuk nyang göt-göt. Tawoe teungoh bak Allah, takeubah mak até neupi dada teuh. Na kalon ban lampu nunggu, ban na keupangan tapeuudép gadôh rueng. Leubeh-leubeh lom nyang kadang-kadang beuleubeh mangat lom tapeuudép até aneuk teuh lam donya. Aneuk tanyoe mak jeuet keu teungku. Aneuk tanyoe jaroe icom lé ureueng. Kalon mak ureueng jak buet, ka teugoe mak jaroe lam gampông. Geucom geubalek jaroe tanyoe. Meubayang lam dada teuh, nyoe pasti ureueng jak buet. Nyoe pasti na ileumèe agama. Meunyoe hana ileumèe agama, hana meunan nunggu. Nyang keu jeuet akhlak leubeh that. Imam Syafi'i geujak buet. Geuwoe tok-tok pintoe, "Mak, neubuka pintoe." "Tho, lôn, lôn nyan tho, sabab le nyang nan lôn lam gampông nyoe." "Hai lôn Syafi'i, hana beureh lôn gata. Jak buet lom." Geujak lom. Geuwoe lom tok-tok pintoe lom. "Mak, lôn ka lôn." "Tho, Syafi'i, aneuk, hana beureh lom." Geujak lom, jak buet lom, geuwoe tok-tok pintoe, "Mak, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tho, lôn, lôn nyan tho, Syafi'i meutuah aneuk lôn. Gata ka na akhlak. Gata ka na ileumèe." Nyan ban di umat. "Assalamualaikum." Nyang keu jeuet Islam nyoe mak meutuah cukup le contoh. Geupeugah lé Allah binatang-binatang neukalon dicém. Talo tanyoe dicém, akhlak dicém, talo tanyoe. Nyang dicém mak ibeudôh beungoh. Aneuk sicupak aneuk mata. Itimé meulagu-lagu Asiah Jamin icom bak geureunong. Di alun riak gelombang, dihempas ombak dan badai, laksana gunung tinggi menjulang, hati pedih harap sampai ke pantai, ha ke tepi pantai. Dicém. Breuh hana numpang, tapi hana duek. Aneuk sicupak aneuk mata. Ibeudôh, ipo. Pruet kosong, ata jiwoe teuseupôt, ata ulèe pak keuci teumé tu'ék. Uji keuleupie rhueng droe. Rijém. Nyan ban geuatô raseuki lé Allah. Itanyoe uroe nyoe bah hana breueh neukalon ureueng. Até bagi péng BLT lam ujeuen geudong. Ujeuen keuramai that nyan. Geumeupayong, hana payong ngon keureutah kreh kroh keu ulèe. Beungoh geudong teupok lam leuh sampoe malam preh. Tapi geubagi hadiah lé Allah syeuruga, peue ureueng nunggu. Nyoe nyang jadi masalah. Kon han jeuet tapajoh nyan, jeuet, bandua peunteng. Udeb lam donya beuna dua cot, pruet teubeudôh ibadah beuna. Nyang keu jeuet akhlak cukup peunteng, ka gèt akhlak ka beurah. Lam rumoh hana karu, aman, damai, ka gèt. Rumoh tangga Nabi cukup aman, meukeutôh that. Lagèe nyan nyang tapeureulèe. Nyang keu jeuet lahé Nabi, geujak peurayeuk ureueng inong. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga di bawah telapak kaki ibu. Syurga yue tapak droe lam tuah. Nyang keu jeuet ureueng-ureueng agam, nyang peureulèe tamong syurga, lakèe tapak peurumoh sigoe-goe sapo. Hai beutôi lôn meunoe, ngon gara-gara ureueng inong gèt akhlak, lam rumoh tangga aman. Nyang meungandong ureueng inong, nyang didik aneuk ureueng inong, nyang ayon aneuk ureueng inong, nyang peulara aneuk ureueng inong. Aneuk inong neukalon, na aneuk geupeuet ban peuet geuteumé mueng. Meujajak aneuk-aneuk gob lam limong. Ada geujak lakoe, ata tanyoe peuet, peue jeuet limong. Ata gob kamoe tu. Ata gob geuteumé mueng. Nyan ba ureueng inong. Nyang keu jeuet mah syurga, tateukeudi lam donya nyoe na syurga, maka rumoh tangga nyang aman deungon gèt akhlak ureueng inong, nyan rumoh nyan lagèe lam syurga. Ya, nyang keu jeuet rumoh tangga Nabi hantom pernah karu. Nabi pernah bak saboh malam neuwoe bak istri nyang pertama. Neukheun lé nyang pertama, "Ya Rasulullah, nyoe kamoe-kamoe nyang siblah nyoe toh nyang paleng neusayang?" "Oh, nyang lôn sayang, nyang lôn beusôk incin, geucok incin geubeusôk." Geupike lé peurumoh Nabi nyang pertama, rupanya keu lôn sayang. Malam keudua, geuwoe bak nyang keudua. Geudeh lom, "Ya Rasulullah, nyoe kamoe-kamoe nyang siblah nyoe toh paleng neusayang?" "Nyang lôn beusôk incin, geucok incin geubeusôk." Oh, rupanya keu lôn sayang. Rahsia nyan hana peugah-peugah. Nyan ban Nabi, siblah droe peurumoh Nabi lagèe sidroe. Inyoe sidroe lagèe siblah. Tapi meunyoe peurumoh gèt akhlak, mantong rumoh, meusti lagèe droe. Nyoe lagèe droe contoh lôn peugah. Peurumoh teugot, suami teubereh walaupun kureueng biaya, hana masalah. Geuwoe lakoe lam rumoh, hana geupo sapeue, ata sabat jeuet geupo, ha meungèh teuh. Rupanya ipat suami lôn ka geuwoe, tapi sang hana geupo sapeue, sang ata sabat geupo. Hai makna jih meunoe lagèe geujak meunan geuwoe. Dah beudôh dah. Dah keumangat hai tu pak woe lah tu. Enteuk peugah lom. Pakon meunan, wak peugah bak awai rumoh, awai rumoh pih ka ipreh kadang droe. Nyoe peue nyoe dan, aku wak peugah hana rezeki ureueng. Gua udah dah benda. Teungi lé suami, ipat peurumoh lôn ka iduek ipreh lôn. "Assalamualaikum, Bunda." "Waalaikumsalam, Ayah, ka neuwoe ka." "Bunda, lakèe meu'ah bak gata. Uroe nyoe nafakah lôn keu gata lôn mutang bak gata. Taboh nyoe péng gata that." Jadi bak ulèe titi singoh lôn bayeue. Aneuk na péng, lôn meucari rezeki na, bèk tapeugah lôn ba, lôn preh baco bhai moto, saboh moto hana baco, moto giling mandum jalan. Moto giling banyak baco. Lôn preh imè teumè, mana imè, sang na ta lôn na. Hai ba teumè. Ayah hana peue-peue, ayah. Hai, meunoe jih hana masalah. Kan meunoe pih hana péng meusti. Hana ka hana ka, hana péng lam keu, lam keu bak keuchik. Bak bank numpang, pun ka geubuk. Tapi pakai jih meungkeu hana na blah. Hana keu ka hana ka deh. Ureueng nyoe ngon gampang kot puyuh. Meuangok-angok di peurumoh gèt that akhlak. Ha, hana rezeki, ka keumudian hana peue-peue ya. Bari that beutôi deungon lé gob. Ya. Rezeki nyan kan, jika meunan geuatô lé Allah, hana geubi keu tanyoe sabe. Nyoe geubi keu tanyoe sabe sombong teuh, neukalon Fir'aun, ada geubi rezeki kai peugah droe Tuhan. Meunyoe meunan, rezeki nyan ayah lagèe tanyoe jak bak jalan. Meujan-jan tanyoe geulheueh leumo, meujan-jan leumo geulheueh tanyoe. Hana peue-peue ayah. Ilôn jika meunoe nasib lôn, droe gohlom lôn kawén ngon droeneuh, ilôn bak ma lôn kon ka jra lôn. Pike meukawen ngon droe meutamah mangat baju, rupanya meutamah jra lôn. Ka keumeunan nyan hana peue-peue. Tika udeb lagèe jra. Na droe ngon Tuhan. Ka keuhai mak meutuah, bah lagèe nyan akhlak peurumoh ka hana yo teuh. Ayah, keunoe-keunoe jak ilèe. Ilôn ka lôn preh-preh droe hana neuwoe, tapi ka lôn peugah bacut-bacut sapeue. Ha, cok jaroe suami geumè bak meja makan. Trok bak meja makan, ayah neuci geubuka sangè, neukheun doa. Peue doa takheun? Sim salabin abra kadabra. Brak dah buka sangè, peunoh teumè. Lam cupi na soe, lam pingan na soe, lam beulangöng na soe, tu balang capah na soe. Tangieng lam beulangöng ijo meuteue ijo kuah, poh dah dagu. Biasa kuah kuneng, tateupeue kuah leumak ataupun mirah, nyang kuah cina, nyoe ijo meuteue-teue, peue kuah deungon. Tadeng, bunda, na lôn ayah, peue nyan peue kuah, kuah hantar leu. Ijo that kuah. Peue jeuet ijo that? Ayah, peugah-peugah ni, na ijo nyan kan, ong geureunong lôn takot sama bulan. Ong geureunong tak takot, ha maté, dia pun pasal maté, dia kami bawa bak-bak, biu, dengar tu. Kadang peurumoh teuga akhlak, ong geureunong mangat. Ayah, na mangat tak baju bung geureunong. Oh, miok gat akhlak peurumoh mah, lah ka keujeuet mangat. Nyan ban akhlak peurumoh teuh. Pulang peurumoh buleuen puasa mak iduek di sampéng. Watèe keuneuk jeuet buka puasa, icok bororong peuduek, "Ayah, bukalah mulutmu, aku culok bororongku." Bluk irong saboh. Oh, ma teudong na pha teuh. Ipo teuh lom. Nyang lagèe nyan jimita peurumoh, walaupun dia taduek lam groe. Gubuk tua di ujung desa, itulah tempat tinggalku. Anak seorang rakyat jelata yang tak berayah, tak beribu. Gubuk tua di ujung desa, hanyalah itu milikku. Peninggalan dari pewarisan almarhum ayah dan ibu. Walaupun timeuténg koneng liweue kuneng jan hak bangka, tapi gèt lam rumoh tangga. Nyoe kan meurumpok peurumoh, hana jiwoe rumoh. Até dewa idang bak beudôh. Ha, cik ko? Ha, kan wa? Idang ka jeuet ka parau, hana mita agam bajèe pau ateueh mai. Mi goreng, mi rebôh, boh salad, boh sahu, ruti martabak, ruti go, tapak, boh sahu. Oh, ipai. Ka jiwoe. Nyang keujeuet ladôm teukeuduk bak TV, geusanga ateueh pluek kaphé boh. Hana geuwoe. Jadi nyang peujah hana woe buah, hana geuwoe. Pakon? Malik mawoe rumoh budoe. Nyang keujeuet malam nyoe, mak, walaupun sira neukém-kém, lahé Nabi geujak peugöt akhlak. Ureueng inong peugöt akhlak, ureueng agam peugöt akhlak. Ka göt akhlak ka beureh gampông, lagèe gampông nyoe neukalon. Meumeukeudôh dan bak ladôm. Ilôn gunakan ka galak lôn. Masya Allah, teungku meutuah. Akhlak ka göt, rumoh tangga ka aman, ka beureh. Aneuk miet hana kabu, walaupun hana péng keupeue teupéng le that. Meudeueng breuh hana tapayoh lé. Tapi péng peureulèe cit. Uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh uang. Maka nyang penting lam donya nyoe teungku kekompakan. Lam gampông beubersatu nyoe. Bersatu nyang pertama di bidang agama. Lagèe malam peugöt mulod, meujak-jak. Jadi memang dakwah. Tamamai, biôh-biôh usaha. Nyang penting mak anu nyang bandum-bandum tameujeuet-jeuet. Nyang keujeuet lahé Nabi, geujak ba tanyoe, geujak peusaho tanyoe, peumeusaho mandum. Nyang keujeuet salah saboh teungku, nyang keujeuet lahé Nabi is like of the sun, laksana matahari. Is like of the moon, laksana bulan. Is like of the flashlight, laksana senter. Brok dari kini, cahaya Nabi. Nyang keujeuet Nabi, tabaca lam kitab Barzanji. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Muhammad bagaikan matahari, Muhammad bagaikan bulan, Muhammad bagaikan cahaya di atas segala cahaya, cahayamu Muhammad. Nyang keujeuet Nabi bercahaya, mak. Bak saboh malam Siti Aisyah neucok-cok aneuk bajèe. Teungoh neucok-cok aneuk bajèe, brak lé lampu. Ka hana meuho jaroe. Hana meuho aneuk bajèe. Geuseutôt-seutôt aneuk keudroe. Tiba-tiba geutamong Nabi. Ban geutamong Nabi, mak, brak peue. Uma nyoe pat lagoe jaroe. Nyoe pat lagoe aneuk bajèe. Pakon Nabi? Nabi bagaikan matahari. Peue. Ya, nyan keujeuet Nabi lam seupôt geujak peungeuh. Tanyoe lam peungeuh taduek seupôt. Nyan keujeuet tabaca di kisah Nabi. Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada wa mata sya'a ba'as lam fi madad zamani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeue Nabi pih han sepanjang zaman siumu nasa. Minhud dawabu falam tahruq wa ma waqa'at zubabatun abadam fi jismihil hasani. Binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumong ngon Saidina, lala jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyan Nabi. Binatang kleuet ngon Nabi seuiet. Umu Nabi 4 thon, tinggai bak rumoh Halimatus Sa'diyah. Nabi geujak maén-maén ngon Tamrah. Ah, ngon aneuk Halimatus Sa'diyah, ho geujak. Kan lagèe tanyoe jak bak waterboom keudeh tiap meulangue. Ho nyan, maén aneuk bak waterboom. Maén aneuk bak susu ya, jeuet hana masalah. Tapi Nabi mak dia maén lam uteuen. Trok Nabi lam uteuen, iteubiet rimueng, iteubiet serigala. Ho jak, ijak sujud keu Nabi, binatang sujud. Trok bak Abu Lahab, tapéh lam ulèe. Isujud mak binatang. Peue-peue jak sujut keunan, jak peurayeuk Nabi, jak peugöt mulod Nabi, tapi jih hana mé peue, hana soe takun. Nyang keujeuet Abdul Muthalib. Jak peuratéb Nabi keudéh bak Ka'bah. Syabbihuka badrul laili bal anta anwaru wa wajhuka min ma'in malahatin yaqturu. Rupamu ya Rasulullah leubeh indah ban buleuen trang, rupamu lam geumilang, tamse imon cahya bandrang, fa ya zinatad dunya wa ya ghayatal muna, faman zal ladzi fi misli wajhika yanzuru. Wahai perhiasan dunia, wahai nyang meukeusut sampoe, dan soe laén miseue gata, bandum han sadum beurangsoe, fama waladat Hawa min sulbi Adama, wala fi jannatil khuldi mislaka akharu, dan meuaneuk ulée Hawa, bah jeuet gata sulbi Adam, dan soe laén miseue gata, lam syeuruga khuldi maqam, wa awwaluhu syamsun, wa sanihi kawakibu, wa salisuhu badrun munirun mudawwaru, wa rubu'uka kafurun, wa khumsukal ambaru, wa sudusuka yaqutun, wa baqikal jauharu. Nabi Muhammad. Nyang keujeuet meunyoe tapeugah ceurita Nabi mah habéh-habéh. Tapi droen geupeumulia lé Allah meunabi taneuk, tapi neutem peugah ulée Nabi. Meunyoe meunan umat Muhammad cukup le keulebihan mak. Keulebihan nyang peurtama umat Muhammad peue? Geubri syafaat Nabi. Teungoh mak uroe akhirat, Nabi Muhammad bak binéh céng geuduek. Ubena nabi-nabi hana geujak bak céng. Nabi Muhammad geuduek bak binéh céng. Gohlom na céng ka na Nabi, nyoe hinoe céng, geunan geujak duek. Watée geutimang amalan umat Muhammad lé malaikat, phon céng teungoh mak, blah wie ngon blah uneuen lagée céng muh. Nyang blah wie geupasoe keujahatan, nyang blah uneuen geupasoe keubaikan. Ék céng lé. Ka keuh geutimang amalan umat Muhammad. Timang ôn céng blah wie ngon blah uneuen. Oh, béreh, tamong syeuruga. Geutimang lé lom. That teut ôn céng blah wie ngon blah uneuen, tamong syeuruga. Geutimang lé umat Muhammad. Ibeudôh céng blah wie. Hana sép, geucok seureuban Nabi geubeudôh. Ka timang céng, tamong syeuruga. Geutimang lé nyang han sép, geuteumah ngon seureuban Nabi. Watée geutimang amalan umat Muhammad krueng tunong, ibeudôh céng blah wie. Geucok seureuban Nabi geupeudong blah uneuen. Han göt ibeudôh, hana santeuk, nabi-nabi geuék ateueh céng. Tahu malaikat, ka tapaloe Muhammad nyoe. Ya Allah, peue nyoe Muhammad nyoe ka ipeukacau lé umu. Ipeukacau pih kiban? Ada umat Muhammad, umat Muhammad gampông krueng tunong, payah tapeutamong lam neuraka. Tapi ka ipeuduek seureuban Muhammad, han göt ék ôn céng, mu Muhammad ék ateueh céng, ka payah tapeutamong syeuruga. Geupeugah lé Allah, "Ya, umat Muhammad, lôn bri hak bak Muhammad untuk memberi syafaat kepada umat." Nyang keujeuet mak meutuah, umat Muhammad nyoe keulebihan. Keujeuet umat Muhammad na tanda teungoh putéh dawa. Droen peugöt mulod mak, cinta keu Nabi na seumayang, putéh dawa. Toh mak gata, pak malon, toh tanda, wudu. Ghurral muhajirin, putéh muka. Pakon putéh muka? Na tameuwudu. Nyang keujeuet tameuwudu, na doa tambahan. Cok ie. Allahumma bayyid wajhi kama tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ya Allah, neupeuputéh muka lôn. Kareuna uroe akhirat teungoh na putéh, na itam. Ilôn bèk itam. Adak ka itam lom donya, bèk sampai itam uroe akhirat. Bèk udép tanyoe lagèe Cina peugöt tangen. Lam donya gasien, uroe akhirat tamong neuraka. Meunyoe meunan pakri cit, ya, wudu, keuneuk wudu, bèrèh keudéh. Nyan tacok ie, tapasoe lam idông, "Allahumma arihni raihatal jannah." Ya Allah, neupeubèe bak idông lôn bèe syeuruga. Idông tanyoe umat Muhammad itamong bèe syeuruga. Adak ka hana tamong syeuruga, itamong bèe. Bèk mubèe hai tamong. Bèe hana itamong lam idông, jibèe mi 24 jeuem. Peue idông? Nyang keujeuet mak idông umat Muhammad tamong syeuruga, mubèe, bèe syeuruga. Tacok jaroe tara, "Allahumma hasibni hisaban yasira." Ya Allah, neupeuriksa lôn bèk trép-trép. Umat Muhammad hana trép peuriksa. Jaroe mak hisab. Kalian tacok aki tara. "Allahumma sabbit qadami ala sirat." Ya Allah, neupeuteutap teumèt lôn bak lôn jak ateueh titi siratal mustaqim. Nyang keujeuet umat Muhammad mak kal barqil khatif. Lagèe kilat menyambar. Ble ka blah deh. Nyang keujeuet, bandum tanyoe bèk bosan-bosan cinta keu Nabi nyoe. Aneuk, tayue meuseulaweuet keu Nabi, nan tu'oh, nan tudum pahala keu seulaweuet. Lôn peugah beu. Mak, Nabi watèe Isra Mi'raj, geupeuleumah lé Allah sidroe malaikat. Malaikat nyan 1000 krek jaroe, dan sikrek-krek jaroe 1000 aneuk jaroe. Teukalon Nabi, pakon malaikat nyoe cukup le aneuk jaroe. Tapi lagèe-lagèe teungoh geumulia. Geudeh Nabi, malaikat nyang mulia peue? Lôn kalon droen tahu, lôn pakon cukôp jak aneuk jaroe nyoe. Aneuk jaroe nyoe cukôp le, dan lagèe deungon lôn buleuen, po tan buleuen. Oh, mamak lôn teungoh na sibôk, jeuet peue sibôk roh, lôn teungoh lôn buleuen titék ujeuen. Titék ujeuen kau titék, meudan ujeuen-ujeuen titék-titék buleuen. Nyang hana geubuleuen malam nyoe. Nyoe malam nyoe ujeuen, malam nyoe geubuleuen. Tahu Nabi, masya Allah. Rupanya droen malaikat nyang paleng carông geupeugah lé Allah, "Ék neubuleuen titék ujeuen." Beutôi lôn carông ék neubuleuen titék ujeuen, tapi lôn na nyang bangai. Carông lôn ék neubuleuen titék ujeuen. Bangai lôn contoh malam nyoe, ipak umat gata, di gampông Krueng Teunong, ipeugah mulod. Meujak-jak meunurot ureueng meulengket teuduek lagèe na meunurot ateueh hana. Ci meuseulaweuet bunoe. Dang kheun sama-sama. Padub goe sapo? Nyan jikheun seulaweuet lé aneuk muda ngon Krueng Teunong. Mandum-mandum dang. Nyan geupeuampon dosa lé Allah. Dum na geupeuampon. Aku tidak sanggup menghitungnya. Masya Allah, deungon muda. Hai geubileung lé malaikat geupeuampon dosa droeneuh. Nyang keujeuet, "Ya Muhaiminu ya Salam. Ya Muhaiminu ya Salam, ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin, bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, wali ummil mu'minin." Masya Allah, teungku dua. Ngon pahala seulaweuet mantong kaseb. "Man ahabbani faqad ma'i fil jannah." Di barang kasoe cinta keu lôn, singoh duek-duek ngon lôn sapat lam syeuruga. Masya Allah, teungku dua. Cukup bahagia tanyoe. Maka umat Muhammad, umat geusayang. Nyang keujeuet lahé Nabi tanyoe nikmatul a'zam. Lahé Nabi nikmatul a'zam, nikmat nyang paleng rayeuk. Nikmatul kubra, nikmat nyang paleng agong. Teungku. Na peue tadeungoe-deungoe geupeugah, nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat iman dan Islam. Nyan gohlom rayeuk. Nikmat iman gohlom rayeuk, nikmat Islam gohlom rayeuk. Pakon? Karena na nyang leubeh rayeuk. Buka mak lôn tanyong bak droeneuh. Meuseu hana lahé Nabi, ék na Islam tanyoe nyoe? Meunyoe hana lahé Nabi, ék na iman tanyoe? Hana. Meunyoe meunan, nyang pasoe iman lam dada tanyoe, Nabi. Rot gohlom lahé Nabi hana mubeda, teuh kirée teuh uleue. Meunyoe keu glu, bandua glu. Kirée glu, uleue glu. Tapi glu kirée jih pajoh, glu uleue hareuem. Rot gohlom lahé Nabi hana mubeda, teuh bui teuh keubeue. Meunyoe keu mubang, bandua keu mubang. Keubeue jih keu mubang, bui keu mubang. Tapi keubeue jih pajoh, bui jih. Soe peuri? Nabi. Nyang keujeuet Nabi mak nikmatul a'zam, nikmatul kubra. Nabi lagèe mata uroe. Nyang keujeuet peugah lam qasidah, "Di langit ada matahari, bersinar menerangi bumi, cahayanya yang tajam menembus kegelapan, menerangi seluruh alam. Di bumi ada para nabi, utusan Rabbul Izzati, membawa kebenaran, menghancur kezaliman, petunjuk jalan keselamatan. Nabi Muhammad, Nabi akhirut zaman, rahmah bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang zaman. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai pelita, cahayanya di atas cahaya. Wahai muslimin muslimat, sampaikan solawat salam. Di langit ada matahari. Nyang keujeuet mak cukôp brôk tanyoe, cukôp kriet tanyoe. Hana tem teuleuek Nabi. Nyang keujeuet bak malam nyang mulia nyoe, mari geutanyoe banmandum taat baten na siplôh ulôn bayan. Yakni sifeuet peurangai gata keupujian bandum tanyoe tameusifeuet ngon sifeuet nyan dum teuh saré, beutapasoe dum sifeuet nyan dalam até, sata tobat ngon syarat kheun ulama, tinggai maksiet seukalian nyang peurtama, nyang keudua meunyeusai gata buet nyang lalu, keu lhée janji hana riwang lé seulama umu. Peue na tacok dum ata gob pulang mandum, lakée meuáh meunyoe hana ék tabayeue yum. Tobat keupada Allah. Insya Allah kita akan semua tamong syeuruga. Nyang keujeuet mak meunyoe syeuruga nyoe ngon taibadat han sép nunggu. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Ya Ilahi, syeuruga Firdausi keu lôn tan ahli, seubab le desya nyang lôn peubuet malam dan hari, seubab le desya nyang lôn peubuet malam dan hari. Teutapi lôn han ék lôn treun apui jahimi, seubab that seu-uem ngon meutamah tutong seukali, seubab that seu-uem ngon meutamah tutong seukali. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambin adzimi. Neubri keu lôn beu ék lôn tobat, wa ya Ilahi, neupeuamphon desya keu lôn, wahé, wahé ya Rabbi, neupeuamphon desya keu lôn, wahé ya Rabbi. Lakée amphon bak Allah. Tapeugah Maulud Nabi, insya Allah, kamoe ban-ban peutamah cinta keu Nabi. Nyang keuji mah hanjeuet piôh-piôh. Lam seulingku, lam ayong barangkapat mantong mak meutuah. Insya Allah, na tameuteumé keu Nabi. Na tameuteumé. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bak daya awai na, bak daya akhé na. Nyan Nabi neupeugah, nyan umat lôn, nyang keuji ban bandum daya umat meutuah. Insya Allah, meunyoe lagée nyoe buet, ban bandum tameulakée bak Allah, beutamong syeuruga. Droen beutamong syeuruga, lôn beutamong syeuruga. Teukeudi hana tamong mandum, talakée bak Allah, tamong ulôn tuan mantong. Nyang meukeutulông bandum beutamong. Droen beutamong, lôn beutamong. Ka tamong mandum, udeb nyoe mak peujuangan dan bandum beutamong. Asai tamong barangkaho jeuet. Nyang keujeuet meunyoe taat keupada Allah mak meutuah, bak ilée tanyoe, asai tamong syeuruga. Mak, keujadian asai Aulia Tujoh. Nan asai Kitmir. Watée geutamong ulama nam droe lam syeuruga, tinggai asai likot. Jadi tamong asai lam syeuruga, geututup lé malaikat. "Stop, stop. Anjing tidak boleh ke syurga." Ijangak asai di malaikat. "Malaikat, uroe nyoe tham lôn tamong syeuruga." "Ulama nam droe, ho lôn geujak gaya lôn jak lôn. Geudakwah gobnyan lôn jaga. Irhong gobnyan punyueng lôn luka. Dak lôn dak luka." Bèk mayang, nyoe droe that Nabi tamong kon neuraka droe, kon syeuruga droe nyoe. Ata Allah, meunyoe geutham lé Allah Nabi tamong, kon tamong. Nyoe droe tham peue pasai. Droe saban nyoe lom makhluk Allah jih. Apa lo, pike lé malaikat nyoe hantom pernah asèe meudawa ngon lôn. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, peue nyoe geutham awak nyoe tho? Nyoe asèe al-anjing. Pakon? Ka ineuk tamong syeuruga, hana tamong. Tapi ka itanyong bak lôn, kon syeuruga lôn," geupeugah. Keucuali neupeugah lé droeneuh, hantom hana tamong, hai tamong. Geukoh huköm lam asèe, na lôn, ya Allah, pakon? Ya Allah, malaikat han geubri tamong lôn syeuruga. Syeuruga nyoe ata droeneuh. Meunyoe droeneuh tham han geubri tamong, han tamong, ya Allah. Meunyoe malaikat han patéh. Geupeugah Allah, "Asèe na lôn, ya Allah, tamong syeuruga." Itamong asèe, tamong syeuruga. Ini jungkeu iku tamong malaikat. Cok, geuh asèe. Nyang keujih teuma meunyoe göt akhlak, bèk lé manusia, asèe tamong syeuruga. Tapi meunyoe hana göt akhlak, aneuk Nabi nyan. Aneuk Nabi Nuh, Kanaan. Han tamong syeuruga. Peurumoh Nabi Nuh, han tamong syeuruga. Abu Lahab, apa Nabi, han tamong syeuruga. Ya Abu Lahab, nan teungoh kai. Bak teumoro kheun Nabi, "Apa, peue, Muhammad, na sayang keu lôn?" "Kiban sayang, aneuk kamoe na sayang keu." "Meunyoe sayang keu lôn, neupatéh keudeh lôn nyoe Rasul Tuhan. Neutamong keudeh lam agama Allah, neupatéh keu lôn nyoe, aneuk kamoe droe Rasul Allah." Beutôi mula. Nyan kajak peugah keunoe Muhammad kajak peutak jak aléh tuha kèe ka. Nyang keujih Islam nyoe mak indah. Islam tetap tinggi. Tuhan neujanji walau dihasut didengki, Allah lindungi masyai-to nei. मगर ले हंसी जब से बेका मैंने तुझको मुझको शायरी यार गई। Islam tetap tinggi. क्या रे क्या नाम मैंने सुना का मगर क्या रे क्या है जे मुझको नहीं की खबर। क्या रे क्या नाम मैंने सुना का मगर क्या रे क्या है जे मुझको नहीं की खबर। मैं तो उलझा रहा अजलों की पेहा, दोस्तों मैं रहा दुश्मनों की पेहा। मैं दुश्मन तो नहीं मगर ले हंसी जब से बेका मैंने तुझको मुझको शायरी यार गई। Islam tetap tinggi, Tuhan janji walau dihasut didengki, Allah lindungi. Islam tetap tinggi. Walaupun ubena ureueng Islam tamong kafé, ka tamong juga kaya lé manga keu geuh. Nyoe Islam hana harôh nyoe rungu. Tamong ju. Bèk pakat gob, nyoe tamong pakat gob lom. Alah ibu. Nyang keu jih uroe nyoe aneuk tanyoe, mengaji keu aneuk. Bukan agama. Kudu dakwah, ubun. Cukup sayang mak aneuk tanyoe. Mi hana ileumèe agama teungku lom. Nyang keu jih uroe nyoe teungku dah, dengan kebersamaan yang baik, insya Allah. Anggota-anggota badan tanyoe selamat, aneuk tanyoe selamat, gampông selamat. Walaupun cinta keunoe hana salah, taduek bak keudè kupi, bak keudè kupi pih taduek. Ipreh hana meusoe jok tu. Jadi ni Nabi, kata Nabi hana ureueng. Jak, jok keudeh, nyang buah kalau ni, nyang ka kalau maboh saboh, ku lamboh, boh tetem dah. Nyang kueh miyueb pajoh tan dua boh takat. Hana peue-peue, tapi umat jih pih tajak. Agama pih tapeudeb. Hana masalah ya. Sikula pih tajak. Bu buleuleng keu beucucut. Donya pih beuna, akhirat pih beuna tuntut. Nyoe kan donya mantong-mantong. Hai donya beuna cit, bèk meuleumoe moto hana tabaca. Jadi peue-peue kan, ka keudroe. Meukeubla nyoe guru lam keupeue keu depan. Nyang keu jeuet mah meudoa, meunyoe tapeugah apa nyang that teuntang kisah Nabi cukup le, hana bèk tapeugah. Maka bak malam nyang mulia nyoe, ulôn tuan yakin, ureueng gampông nyoe that-that bila Allah. Cukup gèt bila Allah. Nyang keu jeuet ban-bandum dia beugèt. Maka meunyoe ka gèt bandum, insya Allah tamong syeuruga. Meunyoe ka tamong syeuruga, hana sapeue boleh. Nyang ka aman. Maka di donya kon meurumpok nyang gèt-gèt, ureueng akhirat juga gèt-gèt, tapi perjuangan. Hana tamong-tamong meunan-meunan. Perjuangan, kalau ulama-ulama kiban bak perjuangan. Bak tamita nafakah nyang haleue cukup hék tu, bang dua. Bèk sampai takheun nyoe uroe nyoe. Bèk ilèe tamita nyang hareuem, bèk nyang haleue, nyang hareuem ka hék tu. Ka meunan bang dua. Nyoe ubé nyoe donya ka peugah lalah han deuk tu. Nyang penting beutatem tameulakèe bak Allah. Ha, tameudoa, taleueng jaroe bak Allah. Perjuangan dan doa, perjuangan tanpa doa sombong. Doa tanpa perjuangan omong kosong. Ka leubeh 2 jeuem leueng jaroe ngon tameudoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka fa'fu anna. Allahumma rzuqna mutaba'atan nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awwala wa akhira wa zahira wa batina wa qawla wa fi'la wa ibadatan wa amalan salihan wa ada. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah. Allahumma idfa' 'anna al-bala'a wal ghala'a wal waba'a wat ta'una wal fahsya'a wal munkar wa suyufal mukhtalifata wal mihana ma dhahara minha wa ma batan. Min baladina hadza Aceh khassa, min baladina hadza Aceh khassa, wa min buldanil muslimina amma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ma ahsanil hal. Allahumma khatim ajalana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'un alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Nyang keumat leubeh kureueng 2 jeuem leubeh. Nyoe keubeh hana bibi karena lôn na acara lom. Makanya lôn woe, maka leubeh kureueng mak meutuah, walaupun hana bibi lôn peugah adak jeuet. Peue nyang ka lôn peugah nyoe beuna hikmah pada geutanyoe bandum. Jadi nyoe keuh, terima kasih atas segala perhatian dan peumaaf bila kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.